Halleluiah. I damkim tek hia pawlpi mite? Vekpi un a maw hih mun panin ah shalom, shalom, shalom. Topan pawlpi mi khempeuh shalom, nopna, daihna, thupha pia kim ciat ta hen. Masa in ah Lai Siangtho biaksapna, Lai Siangtho mun khat simkhawm ni maw? Johan masa a lian 1 a neu 7na maw? Johan masa a lian 1 a neu 7na. A tungah suak thei a, Cingnu, a masa zaw. A ngah kei le phamawh kei, kei man sim mai ning ei. Johan masa lian 1 a neu 7. Ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh I gamtat takpi le eite pawlkhat i hi a, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin hong siangsak hi. I simkhiat ama kammal Topan thupha piaksak ta hen. Hun apna nei masa ning. Itna le hehpihna tawh kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni nangma maipha zong thei dingin na tate nangma biakbuk ah hih zah nong kaihkhop manin na tungah lungdam thu hong ko masa ung. Topa Kha Siangtho aw, nangman tuni biakpiakna hong makaih inla, pat pan a laizang a tawp dongah pulpit luah ding na tate khempeuh Topa nangma ompihnate ngahsak inla, tuni biakpiakna hun sungah a lamdangin Topa nangma nasepna lianpite musak ngiat ta in. Ka zak ding uh nangma kammalte, ka zak ding uh nangma late Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Damlote tungah damna, a kihente tung suahtakna le singim lunggim mite lungnuam tawldamsa in ah inn lam hong zuansak ngiat ta in. Ka nuntakna uh le tuni biakpiakna hun le vai khempeuh ka Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ung Topa aw. Amen. I hun gelnate a masa in ah Bible study mah hong pia dingin ah Sia Thawng Lam, tua khit tak ciangin ah a huam thungetna Siamahnu, Sianu Lun Khek in zom ding a, tua khit ciang worship team ten maw, khangnote in makaih suak ding hi. Worship team te man ciangin ah tuni nek hong piaksak ding in ah Siamahnu maw, Reverend Dim Hau Cing, Siamah Cing Neu in ah hong zom suak ding hi maw. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. Nai khat a val lai ngah leh ihmut cim vet kei maw tuni vel. I lungsim in i lupa thei khol ai cia maw, kilumhak in ah tuzan nai khat kileh kik ding cih theih tak ciang a kilumhak kha e maw. A Lai Siangtho khat i sim masa dia leh. Hih Lai Siangtho khatvei khawng i sim dia leh. Khat, nih, thum. Amen. Tu kha sung maw, tu kha sung pen innkuan nipi dan a i zat hi in ah, kalsim ah innkuan thu vive kigen ding. Kei gen ding pen innkuan le biakpiakna cih hi in ah, kei teel hi lo ei maw. Tua nih vei maw, khat bek hong gen kha thei kha ning in ah, tua tawm vei leh kaltawpna Pasian in hun pha hong piak leh kaltawpna khat vei maw, tua hong gen ding, innkuan leh biakpiakna tawh kisai i theihtheihsa bel hong hi ding in, ahi zongin ah tuni in ah i thangah kik nading ci ding hia, khat vei i kisosuah kik theih nading cih maw, Pasian kammal tawh tha kipia kik leng tua ut hi hang ei. Innkuan biakpiakna masa in ah tuni ka gen nop pen innkuan biakpiakna sungah nitak kikhop maw, nitak thungetna, innkuan a nitak thungetna tawh kisai tua a gen nuam deuh hi ing in ah. I pai ma in ah tawmkhat interview dan pian ci ding hia, no i innkuan koi ci zat cih kihopsawnna khat deih e maw. Khangno pan khat cih dan, nupi lam pan khat, papi lam pan a lem le khat cih dan a tua khat hih nuam in, khangno pan in ah sianpi hong pai to teutau dih phutphut dia le. Innkuan sungah no nitak hun maw, innkuan a koi ci dan a bawl cih maw, tua khat hun khat a la ni. Pai hia. Tua ken hong dong masa ning in maw. No innkuan a koi ci dan a bawl, sianpi bel in a man zuau lo deih cia maw. Hih bangbang a gen deih ciang a cia a sam hi ngei. No innkuan hun na bawl uh tak ciang a bangtan sawt maw, minute bangzah sawt tawh Lai Siangtho bang sim, la sa maw sa lo, ahih kei leh kuan makaih, kal khat a bangzah vei, ni bangzah ci dan tawh hong gen sin aw le. Ko innkuan sungah bel ka nu nitak a nasep kuan zel man, kei le ka pa nitak a hun bawl, nai 10 dan maw, i hun bawl tu ciang, tua i Lai Siangtho, a masa in ah bel Lai Siangtho sim, tu ciang i Lai Siangtho sim pen tua Aya Sia Thong Lam Viber sungah a suaksakte bel ei sim maw, tu ciang a makaih bel ka pa. Minute bangzah sawt? Minute 10. Minute 10. La na sa uh hia? La sa uh. Oh, minute 10 sungah man maw? Kal khat a bangtan vei, nisim a hi maw? Nisim a hi. Pelhvet lo? Pelhvet lo. Oh, tua le innkuan na bawl uh haksatna om hia le? Haksatna bel. Poina om hia? Kei bel Tuesday le Thursday ni bel bawlung suih practice nei zel man. Tua nitak a zong ka kal ciang zong luphun sei ta maw. Amah hang hun bawl bel kipelh sawm lo maw, innkuan sungah bel. Lungnuam ei leh, lungnuam ei leh. Khutbetna piaksak lo leh. Nupi lam pan khat sam lai, sam ni, kua sam ding hia le. A kun, a kun cipte sam ni. Nu Cing No hong pai aw leh, Nu Cing No. Vai Boih Nu. Amah zong ahi bangbang a gen hi maw. Khat le khat kihawm sawn leng tawh paktak cia tha zong kingah zaw thei e maw. Tua sianpi gen dan teng no innkuan koi ci dan a zang ci hong gen aw leh. Hong hawm sawn aw. Ko sianpi gen dan mah hi maw. Ko innkuan a tamzaw a pa kuan maw. Ko nu ta in a hi thei banga tua siapa in hong khah pen maw. Nitak sim, sim hong ci. Hi pen maw. He, hi pen. Hi pen maw. Tua hi. Tuate bang minute bangzah sawt? A minute bel maw, Lai Siangtho a sau le a tom dan hi na, tua ka sim khit uh ciang thangahna nei a le ngen maw. Ngen. Tua khit ciang thu ngen. La na sa uh hia? La pen nipi ni zing bek. Nipi ni, oh, sa lo maw. Nipi ni sima, nitak sima ka hihte uh bel la sa lo. Nipi ni zing, nipi sim maw, zingsang a pa zong a mai ciang a. Tua le haksatna kawm hia, naupangte khawng kisam zo lo cih dan a hia tua, tua haksatna. Tua bel khat veivei sap langlang kul pian mah ei. Ei thunget hun tak ciang a amau khat veivei ciang kisil nuam cih dan, ahih kei leh ka lai bawl ding tam ci uh ahih ciang a amau paulap tam pian maw. Nisim a hi zo maw le. Nisim a bel hanciam ung, a hiang tua sianpi cih dan mah vai khawng neih ciang bel khat veivei kitung hak thei, tua khit ciang, tua tak ciang bel Lai Siangtho sim man lo thei, thu ngen ziau cih dan maw. Thu ngen ziau mah, tua mah hi ziau maw. Tua tak ciang a bang hia, hampha na kisakna khat gen si, hong hawm sawn aw le tua nitak thunget hang a maw. Oh, nitak thunget ha, thu khawng i nget nget ciang a zan zong ken ihmut nuam sa maw, tua zong hampha sang, tua ciang i lung zong nuam sa. I mai zong tai zaw deuh. Lungdam ei le, lungdam ei le, khut beng na hong piaksak vo le. Tua zah ci mai nei hun, hong bei dei ci maw, papite a kamsia ci ni na, a kikah papite a ding sin ni e. Innkuan thunget pen maw, innkuan thunget pen a thupitna a gen nuam hi hang inah, a tamzaw in bel kibawl ding lamen maw. A tamzaw kibawl dingin lamen in a bawl lo innkuan thunget a nei lo taktak pen kitam nawn lo dinga kilamen zaw maw. Hi inah innkuan thunget ci i bawl tak cianga, denate gen dana pen nai langlang nai khatkhat hih lo ding ci ahi ve. Innkuan thunget i zat tak cia maw, pawlkhatte nah ni khat nuam naupangte in tha ngaih cia nai lang nai khat bang hi e maw. Tua pen hoih lo lo dan ahi ve. Ahi a zing tak cia kigui kei maw, a tha dah e mau, hun la luai cia maw, a kikah innkuan thunget ding pen, zan innkuan thunget ding pen amau ut nawn lo uh maw, ni khat a nopsak hanga zom zo nawn lo uh. Tua i ciangah innkuan thunget i zat tak ciangah a sau penpen minute 15 bek zang ding ci maw. Naupangte nuam a sa zonga tua dana pungmana zat ding hoih zaw ci maw. He, minute 15 zang ding, minute 10 pan 15 hi le hoih ci maw. Lai Siangtho bang i sim le minute 5, la dawng khat minute 5, thunget hun bang tomsak ding maw, minute 5 ci dana. Minute 15 maw, a huam pian a minute 50 val kei le hoih zaw hi ci maw innkuan. Tua tak cianga nisima a ngen zote bel nasia mahmah na hi maw, ko bang nisima hih zo lo, siang gen mahmah na ngei. Kal khata ni nga, ni li le ni nga bek hih zo. A deuh a nipi nitak cih dante pawl bang bel khut kilenin thu ngen ziau. Sani ni bang hum sel om leh khut kilenin thu ngen ziau. Ni nga ni bang bel thunget kipai inah a tamzaw phial bang khut kilenin thu kingen ziau cih dana kihih inah. Kal khata ni li bel kihanciam maw, kihanciam Lai Siangtho sim inah lasa cih dana kihih inah a tom theithei a ka hih uh pen nailang ko bang nailang val bang sawt thei zel maw, sawt thei zel in naupangten bel cimtak pian e maw, cimtak pian cinin khut kilena thunget bang cia ka ne neih bang un my favorite thunget ci ke maw, sawt sa luai cianga. Hi inah sawtpi zang lo ding ci maw, nitak thunget i hih tak cianga a tom theithei minute 15 val kei le hoih ci maw, minute 10 le nai khat bang nuamsa, ni khat bang nuamsa, nai khat bang na zat le bel kha khat khom lo ding hi te ci ei ve. Kha khat mah naupangte kisam zo nawn lo ding dan pian maw. Tua tak cianga nai lang bang na zat le bel kum khat sung zong kizom zo lo thei ci e maw. Minute 15 na hih le bel pongmana a tawntunga kihih zo den zaw hi ci maw. Tua i cianga nuamsa ta le zong minute 15 dan piana hih zaw ding inah nisima maw zat zawh ding thupi hi ci maw. Inah tua taktak haksatna om thei mahmah maw. Innkuan thunget tak cianga haksatna om thei mahmah, naupangte tuamtuam phone pai te haksatna tuamtuam om thei. Tulsa ah ka sanggam nute kiangah khatvei uh innkuan thunget neihpih inah amau inah ka naunun ci pai ve, innkuan thunget tak cianga ci kei kiang hong khia pah. A tanu pen a min gen na ne le, a tanu pen amah makai hi in amah hamsa penpen a u penpen kisam zo lo ci. A tanu zong keimah zong dawng pah. Bang innkuan thunget hun a ka nu phone paupau hi ven ci. Amah hong kikhia pah inah. Tuate innkuan thunget hun a pen i theih dingah nambat khatna kithuhilh ngei lo ding maw. Suna sang a thuman lohna teng innkuan thunget hun pen, nitak hun pen thunget, kithuhilh hun hi lo. Bangza tate gamtat hoih lo hi hanga innkuan hun peuhmah kithuhilh ngei lo ding, kitai ngei lo ding. Biakpiakna a siangtho a zang ding maw. Kitai hun pen a tuama zang ding na innkuan hunah tate Lai Siangtho khawng tawh kam ngekngek lo ding maw. Tua pen theih ding, tua pen tate kisam zo nawn lo ding hi pah. Tomsak ding inah kithuhilh lo limlim ding maw. Lasak pen hoih mahmah hi, lasakna kisil leu cin maw. Lasak pen guitar zong a kul hi se lo ve, ko zong guitar ka tum hong nei nei khawng tumsak in. Amah na ut banga tum ko, ka ut banga sa hi lel e. Tua cianga la guitar pa kei zong bang hia khat tat lel din maw. Lasak pen a chorus khawng i sa zonga chorus nih vei khawng sa ziau din a de hi de dat ahi kei zong maw. La tom khat sak pen hoih mahmah maw. Lasakna pen thupi. Inah Lai Siangtho sim, lasa thu a tom taka ngen inah u le nau tung a mina lo to daudau cih zong naupangten a dia lem lo maw. Tua cianga naupang neite inah a tom theithei a hih ding inah minute 15 val lo a zawh sawm ding inah nisima maw i zop zawh ding tua thupi cih hong gen nuam i ngei leh. He paito ni inah hih lai, i Lai Siangtho a paitak ciangin ah Cornelius, Cornelius a kici Gentile te maw, Israel te ahi lo, Jew te ahi lo, Gentile-te khat om ahi ve, amah pen galkap bu. America galkapte dan hi leh maw, captain khawng ahi diam maw, galkap 100, ama khutnuai galkap 100 om ahi cia maw. Amah bu hi na, hih ban na koih lian aw. Ama nuai 100 om e maw. Aman 100 uk. Ina, hih Cornelius cih pen Gentile-te a lamdang mahmahna khat pen, aman pen a innkuan bupa maw, a innkuan bupa hun bawlpih zo maw, kei ve hih pan maw. A innkuan a nitak hun ahi bang hi, sun hi ding hiam thei lo. A hun bel thei khang ina, hun bawlpih zo ve a innkuan a maw. Captain hih galkap bu khat pen a buai dan ding pen ei company tawh teh theih lo hi ei. A schedule khawng zong Google pan zong kizong thei kha in cina, buai cih taka buai ding amah maw. Hun nei vet lo ding. Tuate ulian khat zong hi lai. Tua tak cianga tua hun laita pen Rome maw, Rome citizen neite zong hamphatna tampi nei in amau a kisak thei pia ci amah Rome i citizen cih bek hi lo. Rome te i kumpi nasem bu khat ahih cianga zong sum le pai zong nei, vang zong nei, tua tak cianga vai zong hau maw. Vai zong, a vai khempeuh zong tam mahmah dim kei ci ni. Ahi hang tua kawmkal ah pen aman innkuan a hun bawlpih zo hi. A innkuan bupa pen Pasian thu, thungetpih hun nei khenkhia zo maw. Khenkhia zo, a lamdang mahmah hi ve. I company zong i sep tak cia bangci khat vive i tawl hun ci dan vai tuamtuam tawh en kipelhsak thei. Aman pen innkuan hun na bawlpih zo. A bawlpih tak cianga bang hi lai hiam cih leh a neihsa ci ni. Nasep hanciam hi ci a, amah bel maw, nasep hanciam in ah a neihsa tawh mizawngte maw, Jew mizawngte pen huhna pia hi ci. Ama nasep pen nambat khatna galkap bu hi in ah, tua tak ciangin ah nasep hanciam in ah mizawngte huhna maw, aman tua sem. Tua tak ciangah biakpiakna, innkuan a biakpiakna pen aman hoih taka serious taka nei maw. Tua hi ciangah Pasian in ah a lamdang mahmah pen Lai Siangtho sungah, a deuh in ah Lai Siangtho thakah Pasian in vantung mite a sawl pen mi tam lo. A tam lo banah, gentehna Paul uh kiangah vantung mite kisawl, Peter kiangah kisawl, kua om lai deh le, Mary kiangah kisawl cih dan tam lo maw, John kiangah kisawl cih dan tam lo. Lai Siangtho lui sung hi leh zong Gideon cih pian, Abraham cih pian, Daniel cih pian tam lo maw. Ahi hang tuate sungah zong Jew-te vive ve, Israel-te vive. Ahi hang hih pa kiangah Pasian in vantung mite sawl e maw. Hih Cornelius galkap mangpa kiangah vantung mite sawl. Na thungetna le mizawngte na huhna pen Pasian in nang hong phawk hi ci e maw. Tua hi ciang vantung mite a sawlna lakah ei Gentile-te ci deuh ni e maw. Tuate lakah hih Cornelius na pa maw, Pasian hehpihna na tang mahmah cih ding hi. A tomin ci leng Daniel te level a Pasian in a na mu ahi diam cih na huai maw. Hi na thupi mahmah in etteh tak mahmah khat na na hi maw. Tua hi cianga vantung mi Pasian in sawl in ah, a sawl tak ciangah tua vantung mi in ah bang ci hiam cih leh hih Cornelius kiangah pen Peter sam in ci e maw, na inn ah Peter samsak in ci e maw. Peter sam in la tua Peter in ah thu pawlkhat hong gen ding hi ci maw. Peter in ah thu pawlkhat hong gen ding in ah, a tomin ci leng na inn sungah revival tung ding hi cih nai ve. Jerusalem ahi lo, Gentile-te inn sungah Pentecost tung ding hi cihna maw. Gentile-te inn, nang galkap bupa inn sungah Pentecost revival pi tung ding hi cih Pasian in ah a gensak ahi ve maw. Bang hangah hih revival Cornelius inn sungah hong tung hiam cih leh, nam ahi mah hih pen nambat khatna a innkuan a Pasian bia hi ngiat maw. Tua tak cianga mizawngte huhna maw, mizawngte huh. Tua a naseppi Pasian i maipha ngahna pen tua nih lian maw. Tua nih lian na hi. Pasian in thupi sa mahmah i cianga Gentile-te kiangah Pentecost a tun ding ciang, Gentile-te innkuan sungah revival a tun ding tak cianga Pasian muhna pana hih Cornelius pen qualify maw. Qualify ciangah amah Daniel te bangmah a vantung mi kisawl in ah, a tomin ci leng Peter pai, tua inn sungah Pasian thu gen, gupkhiatna thu gen, Kha Siangtho kibuah, tua tengah Pentecost a innkuan sungah revival nasia taka tung maw. Koi pana hong kipankhia hiam cih leh a innkuan biakpiakna pana hong kipankhia maw. Innkuan biakpiakna thupit dan i cihna hi maw. Amah pen Gentile mite hi napi-in tua laitakah Pasian tuamtuam a bia Rome mite tam mahmah kawmkalah aman pen Jew-te Pasian ci mai ni maw, Israel Pasian, a nungta Pasian pen na bia in, amah bek hi lo, a innkuan a biakpiakna na makaih ngiat ahih manin ah, Pasian maipha na ngah hi cih tua maw, a kigen nuam hi hang ei leh. Hiah a tawpna ngana hong gen masa ning e, hiah ngana maw. A hun hong bei kha le, hiah ngana hong gen ning in ah. America gam, America gam khantohna ci ni maw. America pen bang hun a kipan a hong khangto vat maw, leitung buppi khupnelh vat cih pen i theihsa 1890 kim maw. Kum zalom 18 bei lam le kum zalom 19 kipat pan a America in leitung khupnelh ahi ve maw, super power ngah ahi ve maw. Tua hun sungah America khangto kici maw, khanto cih takah khangto kici, huih mut dan a khangto phial ci ni, leitung khuplet. Ahi hang a kum zalom 21 tak ciangah America pen kiat cih takah kia kituat ahi ve. Tu khawng a en khangto i sak veve hang amau a kante in ah a kia mahmah a mu maw. A khanto hun pen kum zalom 19 sung bang a America pen khan pia khang ci maw. Tua America khanto sunga America gam khantohna ding a a thukan khat maw, France te maw, France te thukan khat om hi ci. Amah i zakzaksa zong, pawlkhatte in i zakzaksa zong hi kha mai in ci in ah, a min pen hi, amau i lawhdan hi leh a France te lawhdan hi leh bel ei lawhdan tawh kibang pak hi na hi. Alexis de Tocqueville, Tocqueville ci sin, amau simdan hi leh maw, a French awtan tawh hi leh Alexis de Tocqueville ci. Hih mipilpa a thu teng maw, hih dan hi na. Mi thupi khat, laibu tampi gelh ci ni. Amah in America gam i, bang hang America gam khangto cih aman hong kankhia maw. America gam i a khantohna pen aman mu nuam ahih ciang hong kankhia. Amah pen hih bang en leu cin, amah i professional pen biakna lai hi vet lo. Nainganzi lai hi ziau ahi ve, en le, en a, i et ciang maw. Biakna lai hi vet lo. Bata Jesu dong pan a maw. Biakna view pan a aman America gam i khantohna hong kan lo. Nainganzi view pan hi zaw ahi ve hong kanna, hong kan in ah, a masa koi hong kan hiam cih leh, mipilte in Herod in ah a bandahna White House ah hong paipai ve, hih pan maw, White House sungah hong kan in ah, White House sungah bang hi a, America i thukhun teng ci mai ni maw, tua teng khawng hong lih la, tua tak ciang senator te maw, senator te kumpi nasem teng khawng hong lih la, America gam i khantohna hong muh tak ciang, a White House sung muh tak ciang, ka lai se America nasia tak ei ci pai maw. Hih hang ahi ve America gam khantohna, hih White House ki-uk dante, kumpi nasemte nasia mahmah hi lo maw. America gam pen a White House nasia ei, tua hang a khangto hi ei ci aman gelhkhia. Tua tak ciang a security lam hong kan leuleu ci e maw. Galkap lam, Navy lam tawh kisai hong kan leuleu, hong kan leuleu tak ciang nasia sa lo a. Ka lai se America gam pen khanto mah ding, hihte hang ahi ve leh, hih a galkapte muanhuai lua. Security thauvui thautangte nasia lua hi ve ci. Tua gelh leuleu hi ci. Tua tak ciang a pilna lam maw, pilna lam ah hong en, university te maw, hong en ci maw, sanginn te hong kan tak ciang a, a sanginn te sia professor, bang hi a, a professor te nasia sa lua maw, sanginn te thupi sa lua hi ciang a, America gam pen a khanto mah ding hi. A sang, pilna lam a sangpi lo maw ci, gelhkhia leuleu hi ci. Tua tak ciang a, stock maw, sipuai lam hong kan, economic lam hong kan leuleu ci. Ya, Twin Tower khawng maw, hong en in ah, a market, sipuai hi zong hi kuamah i tuk ding hi lo pi maw, America pen nasia lua hi. A business zong, economic zong hih bang a kilam, tua hang a khangto hi ci, America i khantohna gelh leuleu hi ci. Tua tak ciang a tawpna koi hong hiam cih leh West Virginia State ah hong pai hi ci. Tua farm maw, gam sungah lokhote kiang khat ah hong giak hi ci e maw. A tua zong Pasian deihna hi lo dia maw. Hong giak in ah, West Virginia hong giak in ah lo ah hong om ci e maw. Lo ah hong kan, lokhote kiangah hong om in ah, tua zan khat hong giak hi ci. Tua zan khat hong giak tak ciang a, a lokhote nasem hong ciah ci, nasem hong ciah in ah, kisil, hong kisil uh ci maw. Hong kisil uh in ah tua tak ciang a, an hong ne, a puan teng kilaih, an hong ne uh ci. Tuate khua hong mial in ah, tua lokho innkuante pen, A khuang mial in a lup ding tak ciang a innkuan a la, a pan Lai Siangtho hong tawi pah lilit ci e maw. Lai Siangtho hong tawi in ah, Lai Siangtho hong sim uh ci, a innkuan a Lai Siangtho hong sim khawm in. Tua tak ciang a khuk din uh ci. Tua innkuante khuk din in a khut uh kilen ci maw. Khuk din in a khut a hih bang kilen in thu hong ngen uh ci. Tua hih pan mu kha maw, tua lo khote. Tua hong muh tak ciang a hih pan, aw, America gam khantohna theih tai ngei. White House a cihte cancel, cancel maw. Hih hang hi zaw ei ci, tua pan mu hi ci. Amah batazi maw, biakna lai pan a en hi lo ei ve. Aman maw, nainganzi lai tuamtuam pan a en hi, mipil hi na. Aman tua innkuante na Lai Siangtho sim in ah khuk din a innkuan a hih bang khut kilen a thu hong ngen takte, America gam khantohna pen thu dang hi kei hi. Amau pen Pasian nasem zong hi se lo, lo kho. Innkuante na hih banga nitak sim a Lai Siangtho sim in khuk din in ah thu ngen. Bang hanga America gam khangto lo ding hiam cih tawh tak ci. America gam khantohna pen innkuante in thungetna hang hi, innkuante i biakpiakna hang hi ci aman a muhkhiatna gelh maw. Tua dan America gam innkuan masate i biakpiakna tua dan na na hi hi. Tuni in ah America innkuan masate in a tua cih nawn kei leh a kia ding dan na na hi a maw. Tua i cianga i gennopna, innkuan a nitak a biakpiakna sung pana a neih tak cianga innkuan masate, mi masate in ah gam khat Pasian in lamto zo hi leh, tuni in nang le kei in ah innkuan in ah tua ban khuk din in ah Lai Siangtho sim in ah thu ngen leng, ei innkuan ciangciang bel Pasian in laptoh haksa het lo ding in lamen ing ei ken maw. Pasian in leitungah super power gam lian pen ah a koih pen innkuan bangzah hiam khat ci thungetna hi leh, tuni in ah nang le kei in ah hih bangin ah zang hi leng, ei innkuan i tate pen Pasian in hong lapsangsak lah lo ding hi cih maw, tua a kigen nuam hi. Tu in ah i gennopna ah innkuan thungetna maw, innkuan biakpiakna pen a thupit dan maw, tua a gen nuam hi. Pasian in gam khat nangawn a laptoh dingte innkuan panpan. America gam a kiatna zong om in ah, tua bel hatah simsim in hun ka topic tawh zong kituak lo lo i ciah hun liam khat tawh hong gen ning in ah, America gam a kiatna hang maw, tua zong ka ciaptehna khat om. In ah innkuan biakpiakna pen thupi mahmah maw. Bangci dan a kigen hiam cih leh innkuan a thunget khopna pen, innkuan a biakpiakna i neih khop pen counseling thuhilhna tampi sangin a na sem zaw hi kici ahi ve. Mun khatah thu nai nih nai thum tentan kah bang khat na hih sanga innkuan a hih bang biakpiakna pia na tut khop pen in thu tampi gen kul nawn lo hi ci ahi ve. Tua in innkuan sem limsak ziau zaw hi ci maw. Tua hi cianga manpha mahmah, a zang nai lo i om le pen zat hamtang ding. Tuate nisima maw, nisima innkuan biakpiakna pen a kitat loh ding thupi. Job in ah ci ahi ve. A tate pen Pasian samsia kha ding in ah, Pasian mai-ah mawh kha ding, leitung in zo kha ding cianga maw, Job in ah pen nisima zingsang sima a tate a ding biakpiakna piaksak hi ci ahi ve maw. Abraham pen biakpiakna piak laitak a themvei a ihmut suak in mah a lusuk kala pen, tua a lusukna hang bekbek a pen a suan khakte pen kum 400 sung saltang na na hi e maw. Biakpiakna a thupit dan maw. Tua hi in innkuan i hanciam ding thupi. Tua hi ciangah i zat suak zawh ding pen minute 15 khawng maw. A tom thei pen le a kician thei pen ahi ding. La tomsa ding. I Lai Siangtho zong bel khat veivei hong sau pian in ah tua zong bang cih ding hiam, mailam ah zong ngaihsut huai maw. A limlim in ah hih Lai Siangtho i zang hia ci ni, kua bangzah in bangzah a zang teng na khutui tan khawng lam sin vua le. A tamzaw in i zang hia le a bawltak lai hia ci nuam maw. Aw, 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 hoih e. Khatvei e, hih ken mangngilh e, bawl khin in ah kong khah ding mangngilh, kai bia kal khat sung mangngilh, i maw, i ZCC vaiva kong khah ding mangngilh in ah. Tua kal khat sungah pen i pawlpi mite khat mahmah in zong Lai Siangtho ci hong dong khat zong om lo. Inn lamah ko ka innkuan ci ni, Kawlgam lamah ten zong hih na zang in ah, tua pen ka pa ten hong kan tak ciangah a phawk pan hi lai ka zen kai. Ko zong zang lo kai diam thei lo maw. Pawlpi mite khat mahmah zong kal lo i ciangah phamawh bawl huai nawn lo i dem maw ci ngaihsun e maw. A bawl huai le zong mai kum a zom ding maw zom lo ding ci ngaihsun ni in ah. Innkuan Lai Siangtho sim ding, la tomsa ding in ah thu ngen ding, thu zong a tom theithei ngen ding cih maw. Tua naupang neite ka cihna hi, naupang neite maw. Tua pen a kivaikha nuam hi hang ei. Leitung pen sia bang hia, hun nunung hi in ah leitung pen sia mahmah i cia maw. I social media te sah pia i cianga i ba vui khu kei ta i cianga maw. Tua i cianga innkuan biakpiakna i neih kei le i tate zo nawn lo ding maw. Nambat khatna a maw. Innkuan biakpiakna i neih kei leh innkuan sung lem nawn lo ding maw. Tua pen i hanciam ding thupi. Tua tak ciangah nisima biakpiakna pen kitat lo ding. Biakpiakna meikhu pen kitatsak lo ding. A zenzen a Nipi ni bang maw, Nipi ni bang bel hih tengah biakpiakna kipia i cianga inn ah thu ngen ziau na hih leh kei bangin lemsa lel maw, bang hang ciah biakpiakna khat kinei khit. Ninga ni bang hi leh thungetna paite nah biakpiakna kinei ahih cianga inn ah thu ngen ziau na hih leh zong ken lemsa lel, bang hiam tua ni pen ei innkuan a ding meikhu veve maw. Sani ni bang home cell i neih ni bang biakpiakna kipia ahih cianga tua ni bang meikhu veve maw, lem lel sa ing. Tua takteh Monday to Thursday bang tua dan om kei leh pen en i hanciam ding thupi maw. I tate pen nisima biakpiakna tawh kipelh lo ding tua thupi maw. Monday to biakpiakna, Thursday kei leh Sunday hih zote hoih kankan cih hoih lo i cih nai lo maw, hoih maw. Ahi zongah biakpiakna tawh kitatsak lo ding. Bang hiam cih leh a kitat lo pen i social media tawh kitat lo ahi ve, leitung thu tuamtuam tawh kitat lo ahi ve maw. Tua ahih ciangah en biakpiakna i kitahsak leh pen lel ding hi ta ei lam pan maw. Tua ahih ciangah innkuan biakpiakna pen kitat ngiat lo ding. Tuni biakinn ah biakpiakna nei hang e, inn ah i cih leh zong, i miss khak leh zong pen a poina om lo. Biakinn ah lah kipia lo, Monday ni kuamah biakpiakna lum hi lel cih pen kitat ngiat, kitatsak lo ding maw, tua pen hanciam ding. A hanciam zo nai lo ten maw, mai, tua kipan ci ni, tuni a kipan in ah biakpiakna pen kitatsak ngiat lo, i thukim hia leh. Tua pen ei khut sung om hi ei. Tua ahih ciang biakpiak innkuan maw a lem lo i cihte, counseling khawng kisam a bang i cihte pen i kimawhsakna hi kei in ah, i kan tak ciangah innkuan a thungetna, innkuan thunget khopna pen a neih loh zawh pen bang tania khat a na sawt hi pah lel e maw, theihsa hi ziau lel maw. Tuate innkuan biak kikhopna nei in ah tua zong pawlkhat kitaitai ni loh cih khawng zong maw, a lem loh hun zong na hi thei maw. Tua ahih ciang innkuan thungetna sungah kuamah kitai ngiat lo ding. Tua tak ciangin ah a hi thei zah a tomsak ding, Lai Siangtho sim ding, la sa ding in ah thu ngen ding. Khukdin ahi zong, khut kilen ahi zong maw, hoih mahmah maw, tuate khawng i hih theih leh hih ding in ah, a tom thei thei hih ding in ah, thunget sau bel ei nu le pate ahi a tua ma la zaw ding maw, tua a sau pen hih zaw ding tua. Kian tua tak ciangin ah biakpiakna meikhu pen maw, ei innkuan biakpiakna pen kitat ngiat lo ding. Khuden ding, home cell ah biakpiakna i neih khit leh inn ah hih man kei, i hih kik leh hoih maw. Khat veivei ciangin naupangte in a nin luat ding zong hoih tuan lo zel maw. Bang hiam cih leh i lawp, i hih nop laitak a lawp henan in ah sawt pipi hi in ah, hih hetha cin ah tuate nusia vildel cih dan hoih tuan lo. Ko bang hun khat lai khua lam ah ka neu lai bang, vai khat nei ci ni. Thuaksa khat om ahih ciangin biakpiakna ka pa'n hong pan in nei in ah, tua a thu pen a vai pen Topa'n hong zawhpih gual bang hiam man ta in, a tua zawh tak ciangin a damdam a kiamkiam nei nawn lo a om thei e maw, om vingveng in. Tun bel pan kik in ah, tu laitak bang hi leh kei bang kihel zo lo in Kawlgam a omte tawh kal khat a khat vei Zoom tawh maw, Zoom thunget khopna, Zoom tawh nei den. Kei bel pongmawk lo, amau teng le mun kei cih tawh kei nasep hun tong tawh kituak zel in ah, Zoom bang tawh kal khat a khat vei amau nei den zaw uh maw. Tua hi in ah thupi, innkuan biakpiakna pen kitat ngiat lo ding hi cih tuni a khat vei tha a kipia kik nuam hi hang ei maw. Innkuan biakpiakna pen thupi mahmah. Samson bang, Samson Manoah, Samson pa bang bel, a Samson suah ma ka tapa bangci bangin hong suak tak bangci bang makaih ding kiam ci Pasian kiang thu dongin biakpiakna pia kei a, Samson hong suah tak ciangin koi a biakpiakna mahmah kimu nawn lo. A ut banga gamtasak in zo nawn lo pah lel e. A lawm in lawm khua ngaih tak ciangin a pate in hilhsa ne maw, tua bang na ngaih loh ding ci in kingah nawn lo, a gol tak ciang kingah nawn lo. En, kum 13 a phak ma naupangte pen koih hilhel e, sahlap in koih hilhel. Makaih zo lo, kum 14, 15 phak tak deih tak a khauh tak a hih sawm pen kingah nawn lo maw, hamsa. Tua ahih ciangin a suah ma kipan a neu lai pen biakpiakna pen makaih ding. Pate nute pen naupangte ut kei ei ci a zong maw, ut kei ei ci a amau thu man ziau ding hi lo. Pawlkhat pen ut kei ei ci khan a phone en in amau teng khawng thungetna khawng nei, tua bang pen hoih het lo. Tua mun ah pen i khauh ding thupi leuleu ei ve. Deih tak ah i cih ngam ding thupi. Hih pen thu naupang het lo ei cia maw. Biakpiakna pen a kitat loh nading a nu le pa'n pen tua mun ah pen khauh giap leuleu ding. I sahlap hun ah zong i sahlap hun om ve maw. Ahi hang tua Pasian biakpiakna hun ah pen i khauh giap ding zong thupi mahmah hi cih tawh kihanthawn nuam hi. Tua hi in ah ZCC pawlpi mi khempeuh biakpiakna mei a khuden ding maw, innkuan biakpiakna pen a kitat lo ding in ah Topa in ah tha hong guan hen la, lawpna hong guan ta hen aw, lungdam ei leh. Worship team te hong kahto la i vekin a ding maw, Siamah Lun Khek in ah a huam thungin nang makaih ding amah Jesu min tawh sam hi hang ei leh. Worship te tawh bel kithuza het keng in ka lungsim sungah hong suak khat a ngei ahi lo khat tawh ci ni, huam thu ngen khawm leng lunggulh ing maw. Bang hiam cih leh la khat sa khawm ni maw, tua khit ciangin ah hih la i sak khit tak ciangin ah, i vekpi in ah i phawk theih bangbang in ah i pawlpi sungah hih i bulletin sungah thungetnate hi zongin ah mi phawk theih bangbangin thu ngen khawm leng maw. Thu ngen khawm pah ziahziah hi ning, tua mah in la dawng khat maw. Topa aw kong bia uh hi a cih la sa in ah khut lam nuamten khut lam in lungsim khempeuh tua la tungtawnin, bang kei Pasian in kei tuni in hong pih ding hiam cih tawh maw, lungngai kawmin ah Pasian phatna sa khawm pah ni maw. Topa aw kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khe phung kong nai laitakin ah, Kha Siangtho hong kibuasuk in na mai-ah Kha Siangtho hong pang in, Kha Siangtho ngaihsun in, na mai-ah Kha Siangtho hong kibuasuk in ngaihsun in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Kha Siangtho hong kibuasuk in. Nang kong biak laitak uh, na maipha hong musak in. Na maipha hong musak thei in. Na maipha hong musak thei in. Na maipha hong musak thei in. Nang kong biak laitak uh. Thungetna kipan tawh i pah ni. Oh, halleluiah, halleluiah. Shalabala malikan sei, tuni Topa nangmah hong pahtawi ung ei. Oh, tuni na Topa nangmah bia thei ding le nangmah phat thei dingin Topa nangmah maipha hong zong kiksak in, nangmah khe phungah Topa Pasian hong tunpih na hih manin khatvei na tungah lungdamna hong ko hi. Minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tuni nangmah kong pia uh hi Topa aw. Oh, kote laizangah nang sem ding Kha Siangtho nangmah hong muak ung ei. Kha Siangtho nangmah hong muak ung ei Topa, nangmah Kha Siangtho hong lunggulh ung ei. Oh, mimal kim khat ciat tungah nangmah nang sem inla Topa. Oh, ka muh ngei nai lo uh Topa, ka san ngei nai lo, ka ngah ngei nai lo uh Topa, nangmah thusimte tuni mimal kim khat ciat tungah Topa nangmah nong tungsak ngiat inla. Oh, na maipha musak aw, na maipha musak aw Topa Pasian aw, tuni na pawlpi a dingin ah Topa ka kitangsapte uh. Oh, kha khanlawhnate kisam ung Topa. Mi kim in nangmah lunggulh ngaungauna kisam ung Topa Pasian aw. Oh, mi khempeuh in Topa hun nunung ahihna Topa phawk theih nadingin ah Topa na kha pilna kisam ung Topa. Nong nainate Topa mi khempeuh tungah hong lak in Topa Pasian aw. Oh, leitung nate sangin ah Topa nangmah a khatna hong koih zaw kim ciat pawlpi mite nangmah nong hihsak ngiat ta in. Oh, pawlpi sungah damna hong pia in, lungsim, pumpi, taksa, kha teng cidamsak inla. Ka sep ka bawlnate uh a nasemte nasemna munah Topa. Oh, company semte, suisi saite, Topa Pasian sul sai neite a kipan. Oh, mawtaw hawlte a kipan Topa Pasian ka sepna bangkim ciat uh a mapanna le daupaina teng pia inla. Tuate in Topa nangmah nong piak thuphate ahihna Topa Pasian hong phawk theisak inla. Hong tel theisak inla Topa nangmah lamah ka kiheihnate uh tawh nangmah nong hisak ngiat ta in. Oh, biakinn hong tung zo nai lo ka sanggamte uh zong Jesu min tawh ka sam ngiat uh hi. Biakinnte hong tun nop nadingin ah Topa nangmah lungtangte uh nangmah hong lawng in la, aw biakinn paina hangin a manphatnate zong nangmah hong telsak ngiat ta in. Aw biakinn a pai uh ciangin zong Topa na hopihna aw nemte zasak in lamte ciahsak ngiat ta in. Aw bek tham loin ah tu laitakin naupaite tungah zong Topa naute hong cidamsak in. Aw khut kim khe kim in na lim le mel sun in mel hoih takin ah Topa uh sia aw. Aw poina hemna Topa dam lohna cihte a ngiat loin ah Topa dam sinsen in ah Topa naumaitangte ka muh dong uh nangmah hong kithuah in nute zong cidamsak ta in. Naupang khempeuh tungah gupkhiatna hong piaksak in Topa. Aw leitungah a manpha penpen Topa leitung khempeuh aw ka ngah uh sangin ah Topa kha khat manpha a sa zaw ka Pasian in ah, aw nong piak tanote nangma khephung hong tun kim dingin Topa nangman na hong sem ngiat in la, nu le pate tungah Topa nangma thu a khatna koih thei ding le nong piak tate nangma thu tawh pantah siam dingin nangman thupha hong pia ngiat ta in. Pa aw, bek tham loin ah Topa Pasian aw, tu laitakin innkuanpih hong tung nai lote na ta mate honsak in la Topa Pasian aw, nangman mate hong a sawt lo kai lo hong tun theih nadingin aw a khempeuh zong Topa nangman hong honkhiatsak in la, mapannate tawh nangman hong tuam ngiat ta in. Halleluiah, citizen om nai lote zong tuni in aw nangmah in kin-ngiatna deihnate hong piaksak in la Topa Pasian aw. Halleluiah, citizen te nangman hong piaksak in la. Aw Topa Pasian aw, green card ngah nai lo om le zong tuate tungah nangman hong piaksak in la. Aw kamate hong honsak in la Topa, mapanna le daupainate tawh nangman hong tuam ngiat ta in. Bek tham loin ah Topa tu laitakin ka kitangsap uh biakinnte nangma kiang thu kong ngen uh hi. Topa aw, nangman a piang thei lo nate piang thei lo laitak a piangsak teitei Topa in. Biakinnte Topa sawt loin khut ka khut mahmah uh tawh lawngin ka khe mahmah uh tawh sikin ah Topa nangma nasepna lamdangte musak teitei ding cih nangma kong muang ngiat uh hi. Bek tham lo Topa Pasian aw, tu laitakin ah aw USA gam leitangah daihna hong omsak in Topa Pasian aw. Aw nangman hong uk ding kumpi Topa nangmah in kul na sak bangin aw Israel mite in ah Topa Pasian aw, nangma kiangah kumpi hong nget ciangin amau deih hong nget tak ciangin na pia a Topa, ahi zongin nangma teel hi lo ahih manin ah Topa siatna a pian mah bangin aw hih USA gam kumpi in kote deihna hi lo zaw in nangmah in kul na sakna gam a phut kik ding, na gam a lam kik ding kumpite zong nangman hong pia ngiat ta in. Aw zing a thai a kiteel ta ding hi Topa, nangma nasepna lamdangte nangman hong musak in la. Aw nangma gam hong lam kik ding Topa, nangma min hong thangsak kik ding kumpite zong nangman hong pia ngiat ta in. Aw Zomite sungah daihna hong omsak in, Kawlgam sungah daihna hong omsak in Topa. Aw ka minam sungah daihna hong omsak in la Topa Pasian. Aw nangman hong nainate mi khempeuh in hong telsak in la. Leitung gualnopna sungah Topa Pasian aw, zu le sa, khamtheih guihtheihte sungah Topa a lungkim lai ka sanggamte mahmah uh zong nangma lamah hong heisak ngiat ta in. Aw mihingte in ka mailam ding uh gen thei lo in ah, aw tomno sung ka nuntaknate uh Topa nangmah in, aw nangma khephungah zuan kim dingin ka lungsim ka kha ka pumpite uh thakin nangman hong luah ngiat ta in. Pa Pasian, nangmah na hoih a, nangmah na lian hi Topa, tuni ciang nong nusiat lohna Topa na tate tungah nong kilatsak den mah bangin a thak a thakin ah nangma hopihna aw nemte a za tawntung dingin na pawlpi mi khempeuh tungah Topa na kha hong pua in la. Aw nangma nasepna lamdangte Topa mikim tungah hong kilangsak ngiat ta in ci. Khatvei nangma khephungah sungkhia in Topa Pasian aw. Aw lungsim kituak in ah Topa nangma khephungah kong sungkhia uh hi. Tu laitakin dam lo a om a, aw inn lum uh tungah ka hih zongin ah biakinn hong tung zo lo om le zong tuate tungah nangma liamma hangah damnate hong piaksak in. Khuazing gamvak om le zong tuate tungah nangma i kiang pana hong pai gualzawhna tawh inn lum lo lumte hong ciah dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Kal khat sung tawntung nong gualzawhpih mah bangin Topa ka neih lai hun khempeuhte zong gualzawhpih in. Tuni nangma biakpiakna sungah zong Kha Siangtho nangmah hong tangkhia ngiat ta in. Nangmah mun kong pia ngiat uh hi Topa. Mikim hong lawng in la Topa Pasian aw. Aw ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang ngiat lo in Topa nangma ompihna ngahsak in. Ka zak ding uh nangma kammalte Topa, aw praise and worship te sungah nangma ompihna Topa Pasian, nangma nelna Topa Pasian, na thusimte Topa mikim sungah nangmah hong tungsak ngiat ta in ci-in ka neihna Jericho mi Jesu min suangin nangma kiangah apin thu ngen ngawh bangin kote biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Khatvei i awte a sang penpen awng ziahziah in halleluiah ci-in i biak Pasian phat dingin a kilawm pen pahtawi khawm ziahziah ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah, khatvei lai. Halleluiah, khatvei lai. Halleluiah. Amen. piantheihna teng zong. Hey, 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 hey. Nang na hoih a tawntung hi, Pathian hi na kilawm hi. Kipatna liatna sang penpen nang ahi. Van le lei teng nang hong phat hi, na min nang siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu pen lian bel ta hi. Khutte bek khawm ziahziah ni. Na itna bek ngei lo. Na itna bek ngei lo, ka ngei lo, kipia ngei lo hi. Thupha cidampa itna mawk hi. Haksatna zawhphatna, piantheihna teng zong hong kip zo hi. Itna bek ngei lo. Na itna bek ngei lo, ka ngei lo, kipia ngei lo hi. Thupha cidampa itna mawk hi. Haksatna zawhphatna, piantheihna teng zong hong kip zo. Na itna bek ngei lo. Na itna bek ngei lo, ka ngei lo, kipia ngei lo. Thupha cidampa i biak Pasian hi. A itna teng ka ngei lo, bek ngei lo hi. Eite adingin a hoihna a tawntungin paisuak den hi. Na itna bek ngei lo. Na itna bek ngei lo, ka ngei lo, kipia ngei lo hi. Thupha cidampa itna mawk hi. Haksatna zawhphatna, piantheihna teng zong hong kip zo lo. Hey, hey, hey. Nang na hoih a tawntung hi, Pathian hi na kilawm hi. Kipatna liatna sang penpen nang ahi. Van le lei teng nang hong phat hi, na min lian siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu pen lian na hoih a. Nang na hoih a tawntung hi, Pathian hi na kilawm hi. Kipatna liatna sang penpen nang ahi. Van le lei teng nang hong phat hi, na min lian siangtho hi. Na khempeuh ah Jesu pen lian bel ta hi. Na khempeuh a lian bel Jesu hangin a gualzo mite hi hang, amen. Na gei-ate kiangah lawm aw, Jesu hangin a gualzo mite hi teh na kici vo. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan hi ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi omna hong piaksak, tua sisan hi miding siangtho hong taisak. Nidangin Satan khiatna, bawlsiatna thong sungah lamen nei lo lungneu hi. Aw kei kong hangin, tui manpha sisan tawh kei hong kitan khin zo, suaktate tung suahtakna na sa. Amen. Hey, hey. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan hi ka hauna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi omna hong piaksak, tua sisan hi miding siangtho hong taisak. Lauhuai patauhna sung pan, lauhuai patauhna sung pan hong lia in hong dai in, hamsiatna guallelhna pan hong hon zo tua si in, thukna tauna teng bei zo. Tuuno sisan hangin Satan lutung gualzawhna pawi kei. Amen. Hey, hey. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan hi ka hauna le ka damna hi. Amen. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi omna hong piaksak, tua sisan hi miding siangtho hong taisak. Mawhna pan pan hauhna ah, ganhing lam a Tuuno zawhna na. Amen. Hey, tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Hey, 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 tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho ta. Nidangin Satan khemna, nidangin Satan khemna, bawlsiatna thong sungah, lamet nei lo lungneu in i om laitakin, aw kei ka om a, manpha sisan tawh ei hong kitan kim zo hi. Ei hong kitan kim zo, suahtakte tung suahtakna la sa ka la. Hey, hey, tua hi kei sa, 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 tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Sa, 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 tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho ta. Lauhuai patauhna, lauhuai patauhna sung pan hong dia in hong dan in, hamsiatna gualzawhna pan hong hon zo tua si in, sangtauhna teng bei zo, Tuuno sisan hangin Satan lungtang gualzawhna bawi kei ka bawl. Hey, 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 hey. Tua hi kei hong suaktasak. Hey, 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 hey. Tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Amen. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho ta. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, lelna pan zawhna, lungkhamna pan lungnopna, suahtakna na tang e, zawhna pan damna, zawhna pan hauhna, Kalvari lam a Tuuno zawhna na ka sa. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho ta. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Hey, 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 tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho ta. Mawhna pan diktatna, mawhna pan diktatna, lelna pan zawhna, lelna pan zawhna, lungkhamna pan lungdamna, suahtakna ngah mite hi hang. Zawhna pan hauhna, zawhna pan hauhna, Kalvari lam a Tuuno zawhna na ka sa. Hey, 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 tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Hey, hey, tua hi ka kisaktheihna, tua hi hong lam hong diaksak, tua sisan in mihing ka siangtho. Tua hong suaktasak i biak Pasian tungah i lam lungdam ko thei ta dan i hong ding. Hey, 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 hey. Na haksatnate, na zawngkhalnate tuah cilin. Amen. Na damlohnate, na lungkhamnate khempeuh tui suaksak ding hi. gualzo mite hi hang. Midangin Satan khemna, bawlsiatna thong sungah lamen nei lo lungneu in, aw kei ka om hangin, tu-in manpha sisan tawh kei hong kitan khin zo, suaktate tung suaktakna la sa ka lang. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna. Jesu sisan hangin a suakta mite hi hang, a gualzo mite hi hang, a cidam mite hi hang, a lungnuam mite hi hang. Oh, Jesu sisan hangin a hau mite hi hang. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Tua sisan in midik mi siangtho hong tangsak. Amen. Ute naute, Jesu in eite hong itna bangmah tawh teh zawh ding hi lo hi. Tua sisan in eite adingin lungnopna hong pia, hauhna hong pia, cidamna hong pia, tua sisan hi. Tua Jesu khatvei a khephungah khatvei zuan lai ni hiam? I Topa hong itna lian in a lawng lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Topa hong itna lian in a lawng lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang hi a. Kei ading hong ka damna tua sisan hi. Eimah lungtang ah om in leng se la. Amah i heisan laitak na tawmin hong taisan lo i biak Pasian. Amah i heisan lai a hong it pa. Dong piasan a i hong zong hong it lai la. Topa it bang itna dang om lo. Topa it bang itna dang a om lo e. Amen. thuaksak, eite mawh ding tangkawhsak i biak Pasian. I ut danin om in amah i heisan hangin Jesu in eite hong heisan ngei lo hi. Tua sisan ahi, tua sisan ahi, ka kisap theihna pen. Eite a dingin Calvary Cross tungah eite a dingin thuaksak Jesu. Jesu aw, lungdam ung ei ci, Jesu khat le i aw nem tawh hopih ding a. Jesu hong it lua ung ei, tuate thuak hang i thuaksak. Lungdam ung ei Jesu, nang na it lua hi Jesu. Oh, khanlak Jesu, khanlak Jesu. Oh, Jesu hong it lua ung ei. Oh, nang hong pialsak a, nang hong pansan ngei lo Jesu. Oh, Jesu. Tua sisan ahi ka lungnuam kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangpia. I khut siangthote lam kawm sai. Tua sisan ahi ka lungnuam kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia pen. Kei a ding aw ka damna, tua sisan ahi khatvei lai. Tua sisan ahi ka lungnuam kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia pen. Kei a ding aw ka damna, tua sisan hi. Amen. Sanggamte, tulaitakin ah Roma kha ka hong san hi, cidamin Topa in hong dawnsak a, tuni-in ah i Topa Jesu hong vaikhakna bangin ah ama i hong tatkhiatna le ama i hong sepsaknate khatvei lungngai khawmin, Amah hong vaikhakna zui-in ah Topa pumpi ahi khomun le ama i sisan ahi lenggahzute kipumkhatna lahna na nekhawm ding ahih manin ah i lungsim, i kha, i pumpite kikingin nekhawm mun sungah a lut dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Hebru a lian 10 a neu 10na sungah Pasian deihna bangin Jesu Khazih gamta a, a tawntungin a kimang paisuak dingin ama pumpi biakpiakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang ihi hi. Halleluiah. Tuni i Topa Jesu Khazih khatvei biakpiakna a luina tawh tuni-in ah nang le kei le leitung mimawh khempeuh in i mawhna panin siang bek hi loin, suahtakna bek hi loin ah, midiktanna bek hi loin, tuni-in ah i kha bek hong gum hi lo, i pumpi zong hong gum, tua Jesu hong sepkhiatna hi. Halleluiah. Topa minthanna tang ta hen. Tuni-in tua Jesu sepkhiatna, Jesu kipiakkhiatna, Jesu hotkhiatna kei a hi a ci khempeuh in ah tui kiphum ding a, tua tui kiphumna a sang khempeuh tuni-in ah nekkhawm lut thei ding hi hang cih kipulak nuam hi hang. Tuni-in ah nekkhawm i lut tak ciangin Korin masa a lian 11 a neu 33 sungah nekkhawm na nekkhop uh ciangin ah note in ah a kilawm in ah na nekkhawm diamdiam ding uh hi a cih mah bangin tuni-in ah nekkhawm hong kihawmna a bung hong masa ni in ah maw taw. Khatvei lungngai khawm in ah Topa tungah lungdam kohna nei masa ding hang a, tua khit ciangin ah mawhmaina tang masa le sak kik i sak khit takteh nidang a dan hi loin ah khomun i ne ding a, a tui i hawm nai kei ding hi. Tang nihna le sak kik i sak khit takteh lenggahzu dawnkhawm ding hang a, tua khit ciangin ah lungdam ko in ah nekkhawm hun tua danin ah zang ding hi hang cih a ngeina bangin ah hi loin ah tuni-in ah tuam vilvel in ah a kituak khawm diamdiam in ah Pasian i hong kamvaikhakna, amah hong pai kik matengin ah i sep ding, amah hong sihna thu a tangko ding tuni-in ah tapidawte hong kamvaikhakna kituak in ah nekkhawm hun sung lutkhawm dingin ah Jesu min tawh hong zawn ing. Tuni-in ah lungdam kohna nei masa ni. Halleluiah, vangliatna minthanna tawh kidim Pa Pasian, ka lung uh a dam a, na min hong phat ung Topa. Keimah mimawh mikhial Topa, na itna in hong huamin, nangmah hehpihna kei a dingin kicingin, mimawh kim lai mah nangmah in Topa hong honkhia in, midik le mimawhna maizo hi cih Topa tuni-in ah hong gen zo na hih manin, tuni-in ah kei mawhnate hong siangsak nangmah sisan hangin ah na min hong phat ing Topa aw. Keimah thuak ding teng nangmah in singlamteh tungah thuakin, sahnimna, cilphihna, vuakna kipanin maizum huai takin ah ka mawhna tang dingin ah Topa nong kipiakkhiatna, na itna lian lua hi ci-in ah na itna hangin na min hong phat ung Topa aw. Aw, kote tukzawh ngeingei lo ding na itna, zani tuni a tawntungin a kipten Topa, nong angvannate hangin na min hong phat ung. Tuni-in ah nangmah nong pai kik matengin, nangmah nong sepsakna, nong tatkhiatna le nong itna a thakin ah ka phawk nadingun, nangmah pumpi lim a la Topa hih khomun le nangmah sisan lim a la Topa lenggahzute nadingin ka kithawi laitak un. Tuni-in ah Topa kilawm lo pipi in ah ka nekkhak loh nadingun, ka lungsim uh nangman hong sittel inla, ka ngaihsutna nangman hong siansuah ngiat ta in. Topa, nangmah tawh kipumkhatna liplahna in ah hih bangin ah ka nektak ciangun, a thakin ah Topa Pasian aw, nangmah i itnate phawkin, nangmah itna sungah lungdamin, ka lungsim uh suakta in, ka kha uh suakta in, ka pumpi a suakta ding thupha hong hisak ta in. Nong sepsaksa thupha le nong piakkhiatnate lungdam ko-in, Jesu min tawh hih khomun le lenggahzute nangmah khut sungah apin thu ngen Topa aw. Mawhmaina kei a hi ta. Jesu in ka mawhnate a hong than ta. Singlamteh tungah kikhai tuang vuli, a khamna kei ding pa in Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin, balnena hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, ci-in ah hong vaikhak mah bangin ah, tuni-in ah Topa Jesu mahmah in a pumpi eite tangin ah hong piakkhiatna hih khomun liplakna in ah i lungsimte kikhatin i ngaihsutnate kituak takin ah ne khawm ding hi hang. Tua mah bangin nitak kan a nek khit ciangin hai la a, hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei na hong phawk nadingun na dawn un a cih mah bangin ah, tuni-in ah eite mawhmaisakna Jesu sisan hi a, eite siangthona Jesu sisan hi a, eite diktanna Jesu sisan hi a, i mawhna mai bek hi lo-in ah i natnate panin damna i ngahna tua Jesu sisan hi. Tua ama sisan Topa hong sepsakna phawk kawmin ah a kituak takin ah dawn khawm ni. Topa lungdam ung. Nangmah nong sepsakna na lianpite tuni-in na tate khat ciat sungah Topa ka phawk theih nadingun hih bangin a hun manpha ngah ka hih manun na tungah lungdam ung Topa aw. Nangma pumpi ahi khomun ka nekna uh in kote adingin ah Topa Pasian aw, lungsim suakta lote suahtakna hi ngiat ta hen. A kihencin mite suahtakna hi ngiat ta hen. Nangma sisan limlakna lenggahzu tuni-in ah ka pum sungah Topa a luan a dungzui in ah Topa suahtakna lampi Topa a thakin ah ka khansana hong hisak ngiat ta in. Nangma itna Topa Pasian aw, phawk bek tham lo nangmah tawh ka kiciamna uh a thakin ah a kipna hi ngiat ta hen. Ka luzang si pan khemong dongah na Kha Siangtho in ah hong tuam ngiat inla, nangma lawnna, nangma vehna a thakin ah hong musak ngiat ta in. Jesu khat bek min suangin na khut kuang mawhna suak kiapin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Numa kha suakte mah tawh a mai-ah hehpihna tawh hong pai un cih Jesu min tawh kisam hang ei. Suah ni, suah hun, suah khate khatvei Topa in ah 2024 a dingin a muak kik thei dingin nang le kei tungah cidamna hong pia i Pasian min phat hang maw taw. Suah hun, suah ni, suah khate a muak thei lo, a dawn man lo mi tampi takte kawmkalah tuni nang nuntakna, kei nuntakna hong kem i biak Topa ahih manin lungdam ko khawm ding hi hang. Topa in ah mailamah ama cidamna hong piak tantanin a minthan nading Topa in ah hong zatsak kim ciat nadingin zong Pasian khut sungah ap in ah i vekpi mah in ah November kha suakte lamah khut zanin ah thupha pian thu ngetsak ni maw? Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vanglian Topa, na tungah lungdam ngei Topa. Oh, tuni na Topa, 2024 Topa Pasian aw, kha 10 le kha khat, November kha Topa Pasian aw, kal masa in ah, oh, nangmah in na tate i munah hong kaikhawm in nangmah min hong phatkhawmsak thei bek tham lo. Oh, a diakdiakin November kha a suak, oh, na tate Topa lungdamna tawh na min hong phatkhawmsak leh mai lungdam ngei. Oh, tuni na ka vei kan tak Topa Pasian aw, kikhawm na tate, November kha suakte, oh, tuni na biakbuk siangtho hong zuan thei lo a, oh, inn lumah Topa Pasian aw, a om om le zong tuni November kha suak na tate omna munah nangman hong kepsak in, online pai om om a Topa Pasian, oh, November kha a suak le zong nangmah Kha Siangtho na kithuahpih ngiat ta in. Oh, Topa kum khat hi kum khat Topa cidamna tawh suah hunte Topa Pasian hong tonpih ka Pasian aw, na tungah lungdam ngei Topa aw. Mailam munah zong hong cidamsak ngiat in, lawhcinna thuphate hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa, a lunggulhnate uh Jesu min gualzawhna tangtunna ngah ngiat ta uh hen. Pilna zong sang naupangte pilna le siamna cimna hong pia bek tham lo in, Topa nangmah hong zahtakin nangmah hong it zungzung ding na tate thupha hong piaksak ngiat ta in. Leitung sumnu sumpa a paw na tate a zongte khempeuh tungah zong nangmah maipha a lamdangin ah nangman hong tungsak ngiat ta in. A innkuan sungah ding thupha hi hen, a u a nau a ding thupha hong hisak ngiat ta in. A nu a pate ding thupha hi hen la, a khua a tui a bei a phung a minam a ding thupha hi hen la, Khazih nangmah min a ding thupha hi ngiat ta uh hen. Topa Pasian aw, mihingte ngaihsut zawh loh nangmah kiang pan lungnopna, daihna, gualzawhna tawh daupainate, aw tuni November kha a suak na tate khempeuh tungah nangman hong tungsak in cin, nangmah khutkuang vanai sungah na tate uh nuntakna a hun a vai khempeuh Jesu kha bek min suang apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. Happy birthday kuamah tek. Halleluiah. Tuni biakpiakna hih ciang dong tonpih i biak Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. I hunte zomsuk in ah, tuni ZCC pawlpi ah ka khatvei kikhopna hi a ci um le maw, hehpihna tawh na omna mun uh panin ah maw, nungdin nadingun ah muak nuam ka hih manun ah maw, Jesu min tawh hong zawn ung ei, hehpihna tawh hong ding un la, hong kimeihset leute maw. Khutbetna tawh muak ziazia nei le, khutbetna tawh na ding lai uh, khangnote in a maih na piaksak uh le. Na min uh tawh maw, nungpaina uh tawh kimeihsetna tomno maw. Hai, a kei ka min pen San Nu hi maw, kei pen Australia pana hong pai hi ing ah, a hiah ka numang le ka papa in tuni hong dawn in, kei pen Australia kong paina a hang pen ahih leh, mission pai ding a maw, hiah training kha thum sung la in ah, tua ciangin ah kha thum sung ka man khit ciang a, kha thum pen outreach a pai ding hi in maw. In ah, kong tun zawh kha khat pha ta in ah tuni kong kikhopna khatveina hi ei, lungdam. Amen. Khutbetna pia ziahziah dih nei, lungdam ei leh. Hello, ZCC. Hello. Kei ka min Thang Suan Mang hi, ka Facebook bel Japan Tang Ho kici. Tulsa pan hi ing in, life insurance vai tawh hong zin hi ing in, a lei nuam zong thu khat hi in ah, tel lo nuam le hong sianpiak thei ngei maw? Lei tektek zong kul kei in ah. Ya, u Cia Lamte maw, amau tawh na kithuah leng cin ci ei. Lungdam ei, Far East pan hi ngei maw, Tulsa. Lungdam ei leh. Amen, lungdam ei. Lungdam ei, Topa in ah tuni ZCC pawlpi tawh biakpiakna nong zat khop man un ah nakpi takin ah lungdam ung. Mailam ah zong nong pai sim un ah, Tennessee, Nashville nong ban uh ciangin ah ZCC pawlpi mah hong ban tangtang un ci khatvei Jesu min tawh zawn phapha ung ei maw. Liasan nu zong Topa in ah hong zang ngiat hen la, Topa in ah ama gam zai nadingin ah hong zatsak ngiat ta hen maw. Nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah i hun geelnate zomsuk in ah, nauminapna siapa in ah makaih ding maw. Tua khit tak ciangin ah phatna la Nu Niang tung panin ah maw, Nu Niang tung panin ah phatna la i ngai ding a, tua khit tak ciangin ah sumpiamna Siamah Lian Nu in ah hong zom to suak ding hi. Tua khit tak ciangin ah Bethsaida Home Cell te in ah hong zom ding a, a zom ah siapa in ah tuni Sia Piang, Reverend Doctor Dal Deih Piang, Sia Piang in ah hunpi tawh a tawp dong a ban tavuan la suak ding hi maw. Amau teng i vekpi in ah khutbetna tawh muak ziazia nei leh. Khai le lungdam hang, tuni in ah Pasian in ah cidamna hong pia in a thuphate khat khit khat hong mu toto sak ahih man Topa'n minthanna ngah ta hen. Pasian in ah i thungetna teng dawngin sunglam pualam pan hong khansakna tawh kizui in ah tuni in ah Topa'n ah nauminap theihna hun manpha hong piak man lungdam hi hang. Pa Gimung le Nu Lun Note tung panin ah Pasian in ah Cingsan Len Mang Lelen, tanu melhoih hong pia ahih man lungdam hang. Nu le pate in ah mai hong paipih in ah, sia siamahte upate mailam ah hong pai in ah thupha piakna thungetna nei ding hi hang. Lai Siangtho simna hong nei ning. Lai Siangtho simna i neih nadingin ah Late nambat 139, tang 13na sim ning. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khuituah hi. Bang hang hiam cih leh ka pumpi na khempeuh na piangsak a, ka nu gil sung panin keimah nong khuituah hi. I simkhiat Topa kammal tuni in ah a tanu Cingsan Len Mang Lelen Topa in ah tuni in ah ama ding ahi zongin ah pawlpi mi khempeuh, a za mi khempeuh adingin ah thupha hong sak ta hen. Hih lai-ah Pasian kammal om mah bangin a nu gil sung panin khuituah in, amau zong a suah tungin ah buai peuhmah in ah Pasian in ah mate tua hamsatnate sung panin ah hong gualzawhpih in ah, a nu gil sungah a khuituah tanu Topa in ah cidam takin hong suaksak ahih man nakpi takin ah lungdam hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian thupha hong pia in ah Lelen cih pen pawlpi sungah min thum bang om ta maw? Lelen galkap khat om in ah, tua ciangin ah Lelen, hih lai-ah Pa Lian Pu le Nu Cing Bawi te tungah Pasian piak tanu Lelen om in ah, tu in ah hih Lelen a thumna mate, min hoih khat hi in ah, tuni in ah Pasian piak tanu Cingsan Len Mang hangin ah lungdam hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa tungah apna thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tuni-in nangmah in, Topa Pasian aw, leitungah mi nong piangsak a, note khang unla pung un na cih mah bangin, hih lai-ah nangman na tate Pa Gimung ahi zongin ah, aw Topa Pasian, Nu Lun Note innkuan sung panin nangmah in ah tanu melhoih Topa Cingsan Len Mang Lelen, nangmah in Topa, nangma lim le mel sun in ah nong piansak manin na tungah lungdamna thu kong ko uh hi. Hih Topa Pasian, na tanu thupha hong piaksak in, a lungsim, a pumpi, a kha hong damsak inla, nangmah in ah sia le pha khentel thei in a om ciangin, nangma deihna bangin ah Topa nangmah, aw nong tatkhiatna thute umin sangin, nangma sungah nuntakna thak a neih nadingin Jesu min tawh thu kong ngen uh hi. Tua mah bangin tuni in ah Topa, hih na tanu a pumpi, a lungsim, a kha, aw Topa Pasian, hong khangsak inla, Pa Pasian, nangmah in Topa a ci damin, a lungsim damin, a taksa damin, khan hoih khan pha in khangsak inla, pilna hong piaksak inla, Pa Pasian, hauhna thuphate nangman piaksak inla, aw tuni in ah lei thupha, van thuphate hong piaksak ta in. A nu lungdamsak in, nu le pa lungdamsak in. Pasian nangmah lungdamsak ta, nungsak ta in. A ute tawh ki-it in Topa Pasian thupha ngah unaute na mansak ta in. Lungdam in Topa Pasian, aw a luzang pan a khepi muk dong, aw a sung a pua hong entel a, aw a nu gil sung pan a khui tuah Topa na, ama nuntakna sungah Topa thupha ngah mite na, aw hih na tanu a muh ciangin ahi zongin, hih Cing San Len Mang min a lawh ciangin ahi zongin, nangma minthanna kilang henla, mite na nangma itnate a muhna hong suaksak ta in. Lungdamna ko in Jesu min tawh na khut kuak muanhuai sungah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam in Topa min pahtawi ni leh. Topa in ama min phat thei dinga mate, hun siangtho hong kop manin a masa penin ah Topa min thang ta hen. Topa hong piak thuphate tam lua in ah mate, lungdam ka kohna ka kam tawh pulak ding hi leng pulak zawh loh thupha tampite hong pia mate, hong piak lai ding thuphate zong teci ka panna i ka sung ka pua cih la tawh mate, Pasian min hong phat ding hing. Hih la pen i guh i tang i samzang na leng hong thei Jesu mate, Pasian mi kimciat, innkuan kimciatin nei hih manin mate, hih la tawh tha la khawm tek ni maw, siam man hi loin ah Topa min a phat nuam, a min a phat hi zaw hing. Topa a phat a tanu le a za ngai mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungsim khempeuh sungkhia a phat a tanu Topan hong zasak semsem ta hen. Tuni-in ah hih thu, sumpi a man maw, tuni pak hong suang ahi maw, hiah biakinn hong sem ahi. Sungsung te nu ta, Nu Vung Kang le Sungsung om hia? Khut nong lam thei uh dia? Ok. Topan thupha hong pia ngiat hen. No khutbetna pia dih ni ei. Topan ah amah a it a tanute gel mah tawh nu tauna amah i piansak, hih a ni a suah ni a suah khate a muakna in ah pahtawina in ah mah tawh biakinn hong zep manin ah amaute innkuan bangkua sung le a nutate i nuntakna sung Topan amah hoihna thupha tawh hong zepsak semsem lai ta hen. Cidam khansauna tawh hong tuamsak ngiat ta uh hen. Amen. In ah tua mah in ah kong pulak nop lai khat ah bang hiam cih leh tuni a biakpiakna sungah maw, Topan a thak in ah hong lawnna khat, tu laitak ah kuaman theihpih loh hang ka ha pen, ka ha nih pen a na e. In ah nop het lo. In ah cina cia gen ding lah hi lo maw, ahi hang ah kei thuak khop a na kei, an zong hoih taka ne thei khol lo. In ah den ah biakpiakna sung bang hiam cih leh sisan bang lian, sisan insakna sung panin ah zawnna, zawnkhalna pan damna ah, zawnna pan hauhna ah, halleluiah. Topan tua sungin ah hih ka ha nih mah tawh a na ngiat, zatang zong ne lo in ah ahi hang hih ci thuakthuak thungetna zong hel, ahi hang ah tuni in ah Topan damna hong pia. Halleluiah. Amen. Topa min kiphat den ta hen. Vanglian sisan la sungah zong hong cih mah bangin ah gualzawhna mah tawh, zawnna pan hauhna, zawnkhalna pan damna. Tua ka cih lai, Pasian ka phat laitak ah pen a lamdang tak ah Topa lawnna ngah e maw. In ah tua panin ah ha nih natna pan damna hong pia Topan minthanna khempeuh tang ta hen. In ah tuni in ah phatna biakpiakna i cih pen a manphatna i lungsim tawngah Pasian tawh i kizopna tungtawn in ah Pasian ei a dingin ah hong lawnna a tuamtuam hi ding hi. No zong hong lawnna om tek in te mah tawh. Ahi zongin tuni in a thak in ah kei tungah hong lawnna hangin ah nakpi takin ah Topa min phat in ah tuni hong makai a tate khempeuh zong Topan hong zasak semsem ngiat ta hen. A lamdang ama vangliatna hong musak semsem ta hen. Tua ahih manin ah Topa in ah a sep nopte a sem mah tawh, Pasian a hih nop peuhpeuh a hih thei Pasian ahih manin ah i natnate hong damsak, i haksatnate tungah gualzawhna hong pia Topa tungah nakpi takin ka lungdam hi cih tua lungdamnate cih hong pang masa ing. Lungdam in ah sumpi apna nei ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, nong it nong kem a thupha nong pia a na tate, tuni in Topa aw na pawlpi, ZCC pawlpi innkuan bangkua sungah cidam ludamnate tawh hong tuamin sepna bawlnate ah daupai matutnate hong pia in, beisa kal khat sung tawntung le ka nuntaknate uh tuni ciang cidamna hong pia na hih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni in Topa Pasian nangmah mai zongin ah Topa nangmah biakbuk kong zuat laitak un Topa kote khut huak hawm bek tawh hong paisak het loin nangmah kiang pan ka ngah uh. Aw Topa Pasian, aw sum le pai tungtawn ahi zongin neihsa le Topa, aw biakpiakna a tuamtuamte panin nong piak ahi Topa sawma khat le sawma nih tawh ahi zongin Topa aw citpiakna, aw Topa Pasian mission a ding ahi zongin building fund a ding ahi zongin piakkhiatna a tuamtuam Topa khutphamte a kipan Topa tuni in nangmah biakbuk hong zem na tanute nuta, Nu Vung Kang le Sungsungte nuta tungah zong nangmah ompihna Topa na angvannate nangmah in a thakin na tungsak ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian nangmah min tawh hong kiluikhia hih biakpiaknate khempeuh nangmah mai a sanhuai hong suaksak ta in. Zonna vaihna sungtum pusuahnate khempeuh ah nangmah ompihnate hong ngahsak semsem a, ngahna sangin piakkhiatna lungdamna om zaw hi na cih mah bangin tuni in Topa aw piakkhiatnate hangin ah a lungdam zaw na tate hong hisak ciat ta in. Topa piakkhiatna tate mimal kim tungah a zah za khat dong ahi zongin a kinengneng a kitattat nangmah thupha van thupha lei thupha na van daituite tawh hong tuam ngiat ta in. Nangmah kiangah kong luikhiat uh hih piakkhiatna khempeuh na khut kuak muanhuai suak ka Topa Jesu Khrist min suang apin thu kong ngenkhawm Topa Pasian aw. Amen. Na pawlte sam ni a khutbetna tawh. Halleluiah. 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 Tua Topa pahtawi in khut bengin awng ziahziah lai dih lel. Halleluiah. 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 Nang ei a tenga peuhmah na nohsia cin la. Amen. Bang gen ding na hiam cih leh, i mopawi nih hi na kici dih veu le. Amen. I mopawi nih hi na kici dih veu le. Amen. Lungdam ei le, tu kik ni le. Bethsaida te dong zah het kei maw, kei maw, tua ziahziah mawk. Na sia lua hi ven. Topa na thupha hong piak semsem sak ta hen. Hai le Pasian kammal simna nei dih ni le. A suah thei le Cingnung suaksak o le. Simkhawm dih ni le, khat, nih, thum. Mipa tung panin a lakkhiat nakguh pen numei khat in bawl a, mipa kiangah tua nu a paipih hi. Tua ciangin mipa in tu petpet in, "Hih in keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amau tegel in pum khat bang ding uh hi. A zom sim lai ni. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut uh henla, zite a pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite uh tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le numei pasal mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. I simkhiat Topa kammal tunin eite a dingin a thakin ah thupha hong hisak ta hen. Thulu dingin ah mi khempeuh thupi ngaihsut ding nupa thu ci-in ah tunin ah kikum nuam hi hang, lungngai khawm ding hi hang. Ahih leh hih lai-ah mi khempeuh i thupi ngaihsut ding nupa thu. Tuni pen i vekpi a i mopawi hi mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hun khat lai-a na mopawi pen tu-in ah thak suak kik ding, renew kik ding hi mawk ahi ve. Mikangte zong mopawi pen renew zel ahi ve. Tua hi ciang tuni pen renew kik ni. Halleluiah. Mi khempeuh in ah innkuan thu pen thak ngaihsun ding, thupi ngaihsut ding ci mawk ahi ve. Pasian in ah mihing a bawl a innkuan tawh hong bawl pah ahi ve. Adam hong piangsak, den a i sim mah bangin ah Eve hong piangsak, hong bawl. Tua hong bawl tak ciangin ah nupa ding mate, pasal sung panin nakguh lakhia in ah numei hong bawl hi. Tua sung panin ah tua bangin ah hong bawl toh takte mi leitungah hong kizomzom in ah ci mai ni in ah, Pasian in ah leitung mi note khang unla pung un a cih bangin ah leitung mi hong bawl a, tua bangin ah leitung dim in ah leitung kizel in ah hong piangsak hi. Ahi zongin ah tuni in ah hih lai-ah tua le mi hong bawl in nupa hong bawl ahih leh tuni in ah innkuan nipi kha ahih mah bangin ah kei subject pen kei zong den a Sia Thawng Lam cih dan ah kei uh ci lo in hong kipia hi mawk ahih ciang nupa thu maw, nupa thu hi in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah khangno ta ding zong manpha sem maw. Ei mi sungah pen Christian marriage cih pen counseling piak pen tawm mahmah ahih manin ah tuni in ah nupa i sa kum tampi ten zong i theih loh tampi tak na na om ahi ve. Tua ahih ciangah sin toh ding tampi tak om in, a kiteng nai lo nungak tangval ten zong pen i theih ding tampi a kisam om in ah, tua ahih manin ah zi neih ma, pasal neih ma mate, tua thei lo pi a, bangmah bangci dia sinkholhna om lo a, a thu a sinna ci dia maw, lihlana om lo a, zi nei pasal nei cih dan a khat veivei cianga, a diaka ei mite sungah ki-om tampi tak ki-om ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah i kisap pen innkuan a cidam nading, nupa thu thupi ngaihsut ding cih pen tuni-in ah kei subject tungtawnin ah kong pulak ding a, thangahna zuaizuai zong na om lo khol lo mai thei maw? Ahi zongin ah khat le nih tawh i ciah le pen tua pen manpha mahmah ding maw? Na ngei a ten hopih inla, mopawi ni a puam ngeungeu kuam sam in na kici sin vua le. Amen. Mopawi ni a puam ngeungeu lo ciah nuih mai hiuhiau ding maw kai ve. Tuni pen i mopawi ni hi maw kai ve. Halleluiah. Mopawi ni khua kapkap khawng om le bel lem het lo ding maw? Khai leh hih lai-ah bang hanga hiah Pasian in ah nupa pumkhat, note nih hi lo khat ci-in ah gawm a. Tua hi leh leitungah mihing a ki-et takteh nupa kikhen cih khong tam cih taka tam ahi ve. Nupa Pasian in ah gawm, ahi zongin ah hih America gam bangah 40 to 50 mate, percent nupa bup 40% pan 50% kikal pen mi kiteng masa khatvei kitenna panin ah tua a kikhen, tua zah percent pen kikhen hi ci ahi. Hih America gamah maw? Tua ciangah tua 60% khawng a kikhen lote pen amau pen bang ciam cih leh a nupa uh nuamsa lo hi ci ahi. Mah lungtai zo lo nupa pen happy lo mate. Tua happy lo ahih manin ah tua a happy lo, tua 60% ten pen kikhen lo sam napi in ah a nupa uh nuamsa lo ahih manin ah tuate, tua 60% te sung panin ah 20% khawng bekin ah nuamsa hi ci ei. Nupa pen leitungah maw? A diakin ah hih America gamah nupa kop 100 ciangin ah kop 40 pan kop 50 te pen, tuate pen kikhen uh hi ci, nuamsa lo. Tua ciang 60, 100 khai nung 60 te in ahih leh kiteng suak ngeingai sam in ah ahi zong tuate pen nuamsa lo hi ci. Nupa pen nuamsa lo. Happy zo lo a innkuan uh pen, family pen, happy family, Christian family, happy family pen piang lo hi ci. Tua hi ciah tuate sung pana nuam a sa 20% khawng bek om hi ci ahi. Ahi hang tuate pen tua i cih dan a kiteng ngeingai sam uh. Tua ahih manin ah tua a kiteng, a kikhen 40 le 50% a kikhente pen amau a piahtana pen bang piahtana hiam cih leh en pen sum bekbek dingah kingaihsun hi ci. Ahi zongin ah sum bekbek hi loin tua nupa kikal ah pen piahtana khat peuhpeuh a neih uh pen a problem solve lo mate, conflict pen tua bangah koih toto ahih manin tua tawh kikhen lo in ah, hih tawh kikhen leng nuam zaw inteh cih ngaihsun ahih manin tua bangin ah kikhen uh hi ci. Tua kikhen tak ciangin ah a dang tawh kiteng kik in ah tua a kiteng kikte sung panin ah zi nihna ahih kei leh pasal nihna a nei kikte sung panin ah percent 18 bekin ah hih bangin ah ka kikhen pen nuamsa i ngei, happy i ngei ci hi ci. Ahi hangin ah 82 ten pen, aw, hih kikhenna pen hih bangin ah hamsatna, kituah lohna teng kithutuak thei lo a ka kikhen uh ken hih pen lungdamna ka ngah theih nading, happiness ka ngah theih nadingin ah gate khat in ah ka tuat hi ci-in ah, ahi hangin tua a kikhen uh pen a lungdam zo lo hi ci ahi ve. I cihnopna a kikhen hangin ah a nuamsa dia sak leh nuamsa lo. Tua a kikhen a zi nihna ahih kei leh pasal nihna a neite pen, tuate pen dena i cih dan a nuamsa lo zaw kan lai hi ci ahi. Tua hi ciangah hih kikhenna sung panin ah bang hong om toto hiam cih leh, tua a kikhen tak ciangin tua a kikhen tate, a kikhente i tate pen kum 5 sungin ah tua a tate pen, tu laitaka a kikhen liana a tate pen a pilna sin level ahih leh, a kikhen zawh kum 5 cia tua a tate uh pen amau i pongman pan a nuai lamah depress, kiamsuk mate, lungsim gimna, lungsim natna ngahsuk uh hi ci ahi ve. Tuate in ah lungsim gimna, lungsim natna ngah ahih manin ah tuate pen bang ci hiam cih leh, kei pen hong ki-it kei cih bekbek ngaihsun, kei pen hong kipampaih hi cih bek ngaihsun, lungkiatna bek ngaihsun. Tua ciangin ah a tuamtuam hi in ah tuate pen lungkim zo lo, kia suksuk hi ci ahi. A gualzo a om sam hangin, ahi hangin ah tuate pen lungkia zaw hi ci. Tua hi ciangah hih, den a i cih mah bangin ah amau hih bangin ah a kikhente mate. Tua a kikhente in pen nuam a sa ding sa, ahi hang a dang khat tawh a kiten hang nuam sa lo zaw pek, 80%, 82% in pen nuam sa lo zaw, 18% in nuam a sam phial zongin ah, tua danin ah nuam sa lo zaw in ah, piahtana i cih pen nupa sungah tua danin ah om hi ci. Tua ahih manin ah kikhenna i cih pen, aw, nuamsa zaw ning ei cih tawh taikhia in a kingaihsut hangin nuamsa lo zaw hi ci. Tua ahih manin ah hih bangin ah a kikhen takte den a i cih mah bangin ah America gamah bang hanga kizawng hiam cih leh, nupa kikhen tam ahih manin ah tua ta a piangte pen bang a mi khuasuak zo lo ahih manin ah, a tun zah ding tung zo lo ahih manin mizawng tam in ah tua hangah America gam pen kizawng hi ci zen ahi. Tua hi ciangah tua zah a nupa kikhen takte child support kinei. Ahi hang tua pen a kicing hi peuhmah lo. Nupa nih in ah innkuan khat lamah tua a nek a kicing zah pen kikhen a ahih takte kicing lo zaw lai ci ahi. Tun zong ngaihsun leng ei lam khawngah, hih khawngah zong an i huante mi khat a ding an hai khat huan leng pen kikham lo ahi ve. Na ci na vua. A yang mi innkuan nga bang pha dingin ah hai nga i huan pen nga in kikham ahi ve. Tua dan bangmah a kikhen cianga kicing loin America gamah pen a kizawnna pen hih nupa kikhenna hang hi ci. Tua ahih manin ah tua tawh gamzawnna zong piangto. Mi tampi takte in ah kikhen le amau zong a lungkim zaw ding, a lungdam zaw ding, nuam a sa zaw ding kisa. Ahi hangin ah a kikhen khit takte tua den a cih mah bang percent tampi in ah nuamsa lo zaw. Tua khit tak ciangin ah, tua bangin ah ahi toh tak ciangin ah tua kikhenna i a bulpi pen den a cih mah bang sum bekbek hi masa sam loin, tua a kikal vua conflict a om pen, a kikal vua a kituah lohna uh pen amau a piahtana zong loin ah tua taisan ahih takte tua pen in ah kikhenna tampi piangsak. A nihna zong bel sum hi mah hi ci. Ahi hang a piahtana pen tua piahtana a kankhia lopi a kikhen ziauziau mana tua pen kikhenna tam hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin ah hih bangin ah a kikhenna a tamte sung panin ah innkuan tua a kikhen lo sunsunte sung panin zong innkuan nuam a sa lo 86% te in ah pen bangci hiam cih leh, amaute in ah a kiten suaksuak tak uh ciangin ah kum 5 ciangin, tua a kiten khit uh kum 5 ciangin nopsak hong kipan hi ci ahi ve. Pawlkhatte in pen tua kum 5 zong ngak zo lo ahih manin ah kum 5 ma amau kikhen ziauziau. Ahih ciangin a nuam a sa ding sa nuamsa tuan lo. Ahi hang kikhen lo bang kingak tentan a ahih toh takte kum 5 khit tak ciangin ah tua innkuan a kithuak zote ci pak mai ni maw, tuate in pen nopsak hong kipan to hi ci. Tua ahih manin ah leitungah ahi zongin ah, hiah a diakin ah America gam ahi zongin ah hih bangin ah innkuan kikhenna tampi tak mate piang in ah tuate khempeuh pen bangci ding hiam, a nopsak lohnate uh thupi ngaihsut in ah, amau a bek thu sa, ahih kei leh kei deihna nang deihna cih tawh ahih tak ciangin ah kikhenna hong na tam na na hi in. Tua ahih manin ah tuate sungah leptuah ding a nuam lo, unhappy family mate, nupa nuam a kisa lo, innkuan nuam a sa lote in pen tua dan a lamtoh ding ngaihsun lo in ah, tua bangin ah a kikhen tak ciangin ah buaina tampi tak piang. Den a cih tate bang hi leh zong buaina tampi tak piang, supna tampi tak piang. Tua tate in a kikhente tate in ah bang ngaihsun uh hiam cih leh, den a cih mah banga mite i pampaihna hi ta leh, tua a om lo penpen, a nuai zong a pai zong, tua pen ngai hi ci ahi ve. Tua bangin ah lunglen khuangaihna zong nei hi ci. Tua hi ciah supna, nupa kikhen cih pen supna tampi tak na na om ahi. Tua ahih manin ah tuate sungah bang kisam hiam cih leh nupa a kileptuah a, a piahtana zona mate, nupa nuamten pen bang mu hiam cih leh piahtana om ciangin ah, ei, hih i langah piahtana om ei ci-in mukhawm thei uh hi ci. Ahi hangin ah nupa nuam loten pen a lang le langah amau pen a tuamtuak a kingaihsun in tua piahtana pen a langa koih loin tua amau a tuak liansak hi ci. Tua ahih manin piahtana pen a tuam a koih ding, ei nupa pen pumkhat a koih ding. Hih eite langah hih piahtana pen koici phisian ding cih dan a ngaihsun ding. Tua in ah innkuan cidamna a piansakna piangsak thei hi ci. Tua ahih manin ah en pen khat bek dan a kingaihsun mate, ei bek dan a kingaihsun, i nupa a zongkhawm ding cih dan a ngaihsun loin ah tua dan a ei tek a kigamta hi ci. Tua ahih manin ah numei le pasal i cih pen, mihing i cih pen i theihtheihsa mah bangin ah physical mate, lungpum, pumpi tawh, emotion tawh, emotional tawh, tua khit ciangin ah spiritual mate, tua danin ah tua tawh a kilam pumpi nuntakna hi in. Numei le pasal pen kibang lo mate, nunglamin zong Sia Paul Khai in zong gen in ah, mi tampi gen zong zaza ci ni in ah. Ahi hangin ah tawmkhat gen kik le hang theihsa sai zongin, numei le pasal, numeite i khuak pen sangin ah pasalte i khuak pen, kei study bawlna sungah pasalta pen percent 10, 10% a pen pasalta khuak pen lianzaw hi ci. Ahi hangin ah numeita pen a sunga sihui pen numeita tamzaw hi ci. Tua hi ciangah taklam khuak, veilam khuak cih pen amau zang theizaw in, tua a kigen zel mah banga zong amau zang theizaw in ah na tampi semkhawm theizaw. Pasalte pen khat bek tawh na khat sep laitaka a dang khat hong lut le pen kigazuh sai lo khol lo. Tua hi ciangah hih kei study bawlna sungah pen hih lai-ah Dr. James Dobson a kici pa in ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah numeite tungah pen mi gen tampite bel kammal 3000 ci-in ah gen in, hih pa in ah kammal Pasian in ah numeite tungah ni khat a a pau ding pen kammal 5000 pia hi ci. Ahi hang pasalte tungah pen 2500 pia hi ci. Tua hi ciangah numeite pen nasepna khawng pan hong ciah in ah, hong ciah takteh kammal 2490 le cih val teng pen aman zang khin ta ci. Hong ciah tak ciah zang khin ta. Ahi hangah inn hong tun takteh 2500 cian lai ciangah a lawmpate kiangah question dongdong hi ci, thu dongdong. A dotdot takteh pasalte leuleu in pen seh li suah, seh nga suah seh li, seh nga suah seh li cih bang pen tua a thudot pen li vei nga vei bang phiat to zel hi ci, pasalte na maw. Zong hi pian sa mawk kai ve mate. Khat veivei ciang numeite paupau in ah, en lah, za khol lo cih dan mate. In ah tua dan ah omte pasalte pen phiat to zel hi ci. Aman kammal 2500 nei lai ci maw. Ahi ciangah 2500 bang a bei hangah 2500 nei lai ciangah tua teng tawh paupau lai in thu khong dongdong in, pasalte pen tua dot teng pen a kammal hih bangah phiat to ci ding maw, helh to zel, na dang khat tawh melh to zel hi ci. Tua dan a numei le pasal pen a kibang lo nih pen a kigawm hi in ah, tuate sungah den a i cih mah bangin ah tua a kibang lo nihte pen ei lungsim ngaihsutna, i kha lam ahi zong, i pumpi ahi zong a dam ding pen i leptuah toh ding na na thupi in ah. Tua ahih manin ah kha lam a ding zong leptuah ding tampi thupi in, tua khit tak ciangin ah pumpi a ding zong leptuah ding mate tampi tak thupi in ah, emotion, i lungsim, i ngaihsutnate ah zong leptuah ding tampi tak thupi in ah. Tuate sungah i sungtawng taktak, lungsim tawng taktak leptuah nading pen, nupa cidam nading pen bang kisam pen hiam cih ciangin ah, relationship, intimacy mate, sungtawng taktak donga kihona, tua in pen nupa cidamsak pen hi ci hi. Halleluiah. sungtawng taktak dongah kihona. Tua ahih manin ah nupa tampi takte pen kihona mel om lo, America gamah na sem ci den ih manin ah, pawlkhatte nasem kuan, khat kuan in ah khat tho nai lo. Tua dan ahi nipi kal khat a khat vei khawng bek kimu cih dan ahih ciangah kihona tawm mahmah ahi ve. Nidangah ei lama nupite teek le pihte na pen bangci hiam cih leh, lupna tungah paupau lo ding cih khat nei uh ahi ve. A hang pen lupna tungah nupa a paupau tak cianga amau a teekte khawng, a sanggamte khawng, a manawhte khawng a gensia dinga tuat zong la hi mai thei ci ni, inn lam khawng bel. Ahi hang a man taktak pen suna na sem uh ahih manin ah, a lawmpa zong a tuam khat a kuan, a zi zong a tuam khat a kuan. Nitaka lupna tunga a kimuh bek uh, amau ngel bek hun a zat khop hun uh hi ta i ciah, tua hun sunga nupa i cih pen pau ding, kiho ding na na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na ngei a te na hopih inla, na ho ngei kei le tun kipan ta in na ci dih vo le. Amen. Tua banga nupa pen kiho ding lupna ah maw. Suna kiho man kei le zong lupna ah kiho ding. Pasalte na zite kianga bangci, sunin naupangte a cing hia, kiho nading zong ding hi mawk ahi ve. A sangkahna khawng a senpi hia, mate, lo kuante bang ahih leh. Tua khit tak ciangin a ziten zong, mate, tuni na nasepna na gim hia, na tawl hia bangci, van gik khat peuhpeuh tawh zong ciah thei ahi ve. Tua pen kiho ding, tua deihtaka kihona tungtawna nupa kikalah pen cidamna, tua pen intimacy, mate, Kawlte pau le a cuan huan muh ci a. Sungtawng taktaka lungsim tawng a deep intimacy ahi ve tua pen. Hih banga tungthama kiho hi nawn lo. Sunglam pana nupa damna ahi ve tua pen. Tua kiho tak ciangin ah tua pen, tua in ah hong damsak hi ci. Tua a nei lote ahih leh den a cih dana, sumvai ahi zong, bang ahi zong, khatpeuh hi leh zong kitelkhial thei. Ahi hanga kihoho, kihoho ahih cianga tua in ah a dan uh, a lungsim uh, a sungtawng uh kithei ahih cianga, tua in ah kimuanlahna cihte zong om nawn lo. Sumvai a tua civak cihte zong om nawn lo. Tua khit takteh pasalte in zong a zite i theih dinga na pen im lo ding, theisak ding mate. Gen man lohte bel thu khat ci nin maw, kei mahmah zong ka gen man loh hun tampi om ci nin ah, a kei mahmah ding zong ka gen hi na. Tua ahih mana tua kihohona, kihohona in ah nupa pen cidamsak hi ci ahi, innkuan sung nuamsak. Tua ahih cianga tua ki-awlmawh lo in ah, innkuan pen ki-awlmawh lo in ah, awlmawh lo ahih cianga nupa pen nupa dan khatvei cianga midangte khong tawh hun tampi pia in ah, ama zi ama pasal khong tawh hun la khol lo cih dan tampi tak ki-om mawk ahi ve, ei mi sungah mate. Tua dana tuni in ah nupa innkuan, hih danin den a i gen mah bangin ah nupa kikhen a tamna pen tuate a om loh mana a bulpi ah tua kikhenna, kizopna khauh lo ahih manin ah kikhenna piang pahpah. Tua in ah gam nangawn zawnna piangsak. Tua ahih leh tua teng a om loh nadingin nupa Pasian in hong lam pen bang hih ding hiam cih leh, nupa pen a ki-it ding, a kingai ding, mate, sungtawng dongah a kitel dingah Pasian in ah hong koih, a cidam dingah Pasian hong koih. Tua ahih manin ah tua dingin nupa thu limtaka ngaihsut ding pen tuni in ah nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah sungtawng donga kitelna, sungtawng donga kihona i neih ding pen nakpi takin ah kisam in ah, tuate sungah numeite ahih leh numeite pen hehpih ding deih, pasalte ahih leh zahtak ding deih ahi ve. Tua hi ciang pasal khempeuh hi mai maw, tua pen percentage a hi leh zong. Tua hi cianga na pasalte khawng uh, na a zite khawng a tei zaw siam zaw phial zong zahtak bawl lecin, tua pen amah pen hong lungkim mahmah ding, ama i kisap pen tua na hi gige ve pasalte maw. Tua khit tak ciangin ah numeite pen ngek bawl ding deih hi sa hi ve numeite maw. En tua kikal sung tengah, tua i cih dana, aw, kei a nang a cih dana, kei thu nang thu cih dan a, kei thu a ci cih dan a, i hih ziau takte den a cih dan a, innkuan brokenness pen piang ahi ve. Tua hi ciangah tua teng a pian loh nadingin ah nupa sungah i kisapna, ama i deih kei deih ci-in ah tua kitel in ah tua hi in ah innkuan lam le hang pen innkuan a cidam innkuan hong piang hi ci-in ah tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua ahih manin ah nupa sungah den a i cih mah bang numeite in ah ama i kitangsap pen bang hiam cih leh ngekbawlna na na hi in ah, tua ngekbawl cih tak ciangin ah na khat peuh a, bangci ding hiam, ngekbawl mate hih amah pen a thahat lo zaw. Peter masa lian 3 a neu 7-na, na zi pen, numei pen thahat lo ahih manin dawm in na kici ahi. Tua hi ciangah en pen khat veivei ciangah kiphawk kha lo in ah pasal dan ah hat dingah kisa mate. Tua pen amah pen hat lo ahih manin dawm in ci. Tua pen ngekbawl in, numeite pen tua bangin ah ngekbawl ding. Tua hi leh amah pen, nang pen kei tungah thupi hi ci. Aw ka zi pen nang pen thupi hi ci, ci-in ah ken nang hong take care ing mate, hong thudon ing, nang pen hong protect ing mate, hong kakuai hi ing ci-in ah ngekbawl lecin pen amah pen lungkim mahmah hi ci. Tua hi ciangah tua bang a kicih loh takteh khat veivei teh Zomite in pen bang mindset khat nei hiam cih leh, philosophy khat pen bang hiam cih leh, ngekbawl leng pen amah kingeksak tektek cih khat a kingaihsun mawk ahi ve. Tua hi ciangah ngekbawl ding cih khat pen ki-ut lo thei maw, tua khat om thei. Tua bangin ah ngekbawl pen numeite in ah lunggulh hi ci. Nam tampi omte sungah nga tua kong gen ning in ah tua pen i zat theih pah ding maw. In i zat theih pah ding. A nihna ah conversation, den a i gen mate, kihotuahna pen numeite in ah lunggulh hi ci. Den a i cih mah bangin ah numeite tawh amau a ngaihsak ding, amau a zong ngaihsak ding. Ei gen zong mate hi ding, amau a zong ngaihsak ding, tua pen holimna. Numeite in pen tua pen ngaihsak tak ciangin ah tua pen amau ngekbawlna ahi zong, thudonna ahi zongin ah tua bangin ah numeite in ah ngaihsun uh hi ci. Tua khit tak ciangin ah numeite in ah amau pen muang ding maw, muanna, amau tungah muanna nei ding, yutamu nei ding, kizopnate ah zong, tua i cih mah bangin ah kimuanna, numeite i muan dinga zong om ding. Tua khit tak ciangin ah innkuan i lungsim puakziate zong ah lamto ding hi ci. Tua pen muanna, amau muan dinga om ding. Den a i gen mah bangin ah khat khawng tawh phone kiho in ah amau zak ding hong deih lo cih khawng zong tua dan hi lo ding. Nupa i cih pen i bang a hiam, i vai khempeuh thusim tuam nei lo dingin ah tua pen neihkhopna, kigenna, nupa i sung i pua dongah kitelna, tua pen kimuanna tua banga i neihna pen numeite i deih hi ci. Tua khit tak ciangin ah financial support ci-in ah numeite pen amau in ah a lungsim a nop nadingah, den a lungsim nopna a ngah nadingin ah amaute in pen sum lam tawh kisai hamsatna tuah loh ding mate, sum a kicing pikpek ahih kei zong inn bill khawng lungkham ngaungau cih dan a om dinmun a koih lo ding, tua pen numeite i lungnopna hi ci. Tua khit tak ciangin ah den a i cih mah bangin ah ahi khopkhop ding mate, a hau venvan i kei zongin ah tua i kisap teng khempeuh i neih zawh loh ding tua launa pen, tua in ah numeite pen lungpatausak hi ci. Tua khit ciang a ngana ah naupangte adingin ah pa hoih hih ding pen numeite in ah lunggulh hi ci. Tua in ah bang hiam cih leh, a woman wants her husband to have a profound influence on their children and for him to be a strong and godly role model in their lives, ci-in ah tate adinga pa hoih ahih ding, tate etteh dinga, kha thu ah a pantah dinga nupi khempeuh in pen deih hi ci a, pate pen. Tua ahih ciangah kha thu ah a pantah zo pate i hih leh pen nute pen, ahih kei leh a zite pen nuam mahmah hi ci. Tua pen numeite i kitangsak, numeite i lungnop nadinga pasalte tung pana a lunggulh uh nam nga maw, a nam 10 a sim tampi om in ah, ahi zongin ah hih teng i ciapteh theih ding. Khatna ah numeite in pen ngekbawlna deih, kihopih ding deih, tua khit ciangin ah numeite muan dinga i om ding deih, amau zong muan ding deih, tua khit ciangin ah sum lam pen hamsapi a om lo a, bang ai a, a kisam khopkhop ciang pen i neih zawh ding, bil khawng cing lo in ah patau lianga dipkua a mate om loh ding. Tua khit ciangin ah hih naupangte adingin ah pate pen role model hi dingin ah kha thu ah pantah zo hi ding cih pen, tua pen nute i, ahih kei leh zite i deih, a lunggulh uh tua hi ci-in ah tuni-in ah kipulak nuam hi hang. Khai leh numeite i ngaih ding ci leuleu deuh ni-in ah, tu-in ah pasalte i lunggulh pen bang hiam cih leh, khatna ah numei pasal vaite, tuate ah a pasalte lungkimsak ding ci. Tua khit tak ciangin ah tua pen Korin masa a lian 7 a neu 5na sungah zong na na gen in ah, tua lai-ah bang na ci hiam cih leh, thungen ding nangawnin nupa pen, thungen ding nangawnin na paikhiat ciangin nupa pen tua bangin ah na na kikum un ci hi. Cihnopna, pawlkhatte nupa pen lupna khat a lumkhawm hamtang ding maw. Pawlkhatte pen lupna tuam khawng lum ahi ve. Tua pen hoih lo maw nupa. Pasian in ah a lumkhawm dinga Pasian koih. Tua pen tua dana hi in ah tua pen nupa sungah lungsim tampi tak kikai lupkhop loh pen. Tua ahih ciangah lumkhawm ding nupa i cih pen innkuan cidam nading, nupa cidam nading lumkhawm ding. Tua hi in ah tua pen pasalte i lunggulhna hi in ah, Korin masa dena 7:15na ah a gen mah bangin ah. Tua khit tak ciangin ah a nihna pasalte i lunggulh pen respect and admiration mate. Zahtakna le pahtawina piakna pen pasalte lunggulh hi ci. A siam kei phial zong ei siam tak ci, ci-in ah na pahtawi lecin pen na pasalte pen hong nui hemham ding hi ci ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah pasalte pen a lungkimna neu khat no khat hong hi lel thei ahi ve. Nidanga sia bang ai a, Sia Khen Mang in a gen theih zel. Singtawn khat pua in ah, ei hat tak ci ei u a cih leh, aw, lo ah zong hisa lian zaw khat om lai ci a cih dan a mate. Pasalte lungkimna cih pen tua no khat na hi zia ve. Pahtawina lek khat, ka pasal nang bang pasal kong neih hampha sing e na ci ziau lecin tua pen pasalte lungkimna na na hi ziau dan ahi ve. Tua hi ciah zahtak ding dena cih mah bangin zahtak gimbang tak hi leh zong pasal pen Pasian in ah innkuan a dia lutang a a koih ahi ciah zahtak bawl limlim ding ci ahi ve. Tua zahtak ding. Tua khit tak ciangin ah thumna ah pasalte i lunggulh pen a zite pen an attractive wife ci-in ah hoih takah a kizem bangci ding hiam, a hih sitset a a om zite hi ding ci ahi ve. Inn ngak puan khawng tawh om nemnam hi lo ding ci. Na tel thei hiam? Tua ahih ciangah pasalte in pen zite zong a kipuah sitset mah lunggulh hi ci, zi pasalte i lunggulhna pen. Tua ahih ciangah a kipuah sitset hi ding, tua in ah pasalte i lunggulh hi ci. Tua khit tak ciangin ah pasalte i lunggulh pen peace and quiet ci-in ah dai hi ciat a om zong pasalte in lunggulh hi ci ahi. Oltaka mun khata dai hi ciat ding. Khatvei ciangah a tawntungah phesesu cih pen amah pasalte in pen khatvei ciangah na pasalte khawng na hopih vua, hong dawn mel kei a, ahih kei leh hong dawng sun leh zong lungsim a na khat loh laitak khawng hi leh hong hapsuk vat thei maw. Tua ciangah pen amah pen dai hi ciat a a om nuam hi ahi cih na telsiam dih uh thupi ahi ve numeite in. Halleluiah. Tua ahih manin ah pasalte pen dai hi ciat a a om nop hun zong om hi ci. Tua pen ni khat in ah amah bek tawm bei maw, khat tanga om, pau khol lo ding, tawmno ni khat a tawmno sung khat tua dan a om hi ciat nop hun pen pasalte pen tua dan om hi ci. Tua khit tak ciangin a ngana recreational companionship ci-in ah, hih banga bang ci ding hi a, a piaupa dan ci diam maw? Khat a om a, tua dan a a om, gentehna in kimawl khat peuh ahi zong, nuihzak nading khat peuh ahi zong, funny khat peuh bawl dingin ah tua lai-a mi pen kisam hi ci. Gentehna in ah tui pek ding ahi zong, na zi, a zite khawng, no nupite in ah, na pasalte khawng in ah, tua kimawl ni, tui bual ni cih khawng ahi zong, ahih kei leh a tuamtuam activities khat peuhpeuh, tua hih ve ni a hong cih leh zong, zui le uh cin ama i tua pen a lunggulh khat na na hi hi ci ahi. Tua hi ciangin, no na pai ve aw, naupang teng tawh cih dan a ci lo ding. Tua pen ama i lungkimna khat mate, a kisap khat tua pen pasalte i kisap hi hi ci. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh tampi zong om lai, ahi zongin ah i ciapteh theih ding hih a bulpi hih nga tuak nga tuak ciamteh in tukum innkuan Nipi kha sungin ah hih teng zang leng innkuan nop cih taka nop ding hi ve aw. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih nga teng pasalte i lunggulh, a zite tungah lunggulh pen nu le pa vai, tua khit ciangin ah pasalte in ah pen zite in ah zahtak ding, pahtawi ding, tua khit ciangin ah zite pen hi sitset ding, bang a hiam, a ithuai a kizem ding mate, ci pak mai ni. Hi tua khit tak ciangin ah pasalte pen amau bek zong hun pia a, amau bek a om hi ciat hun khat zong omsak ding, a tawntunga hih sesu lo ding mate. Tua khit tak ciangin ah amau i kitangsap pen den a cih mah bangin ah hih a lungsim tawldamna ci ding maw, hih kimawlna khawng ahi zong, bang ahi zong, activities khat ahih tak ciangin ah tua pen, tuate ah lamsiau ahi zong, lamsiau khawm ve ni e hong cih leh zong zui pah ding mate. Tuivan ding ahi zong, den a cih mah bangin ah laisim ding ahi zong, game khawng kimawl ding ahi zong, tua dan a tuamtuam ci pak mai ni in ah, tua dan hong cih leh amah pen nang hong kisam, a pawl ding kisam, mi a deihna na hi gige cih dan maw. Tua pen pasalte in ah numeite tung pan ah a lunggulh hi ci-in ah tuni in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah hihte khempeuh kihih den zo lo thei mai ci ni. Kihih den zo lo thei mai ahi hangin ah tua i theih ma-in zong ci ni, nupa sungah khasiatna khawng zong om mai thei dei ve. Pawlkhatte hi leh tun gen leng a, kei deihte ka gen ciang thusimsak lo cih khawng a khasia zong tampi kiam dei ve nupa pen. Tuate khempeuh pen khatna bang kisam hiam cih leh mawh kimaisak ding. Halleluiah. Mawh kimaisak ding. Tuate khempeuh sumit ding mate. Mawh maisak cih takte nupa ah mawh a kimaisak loh tak cianga kei thu, kei a pen thu kisimsak lo, ama pen ama bek ci. Pawlkhatte bang inn lam khawng a kipanin ah, sum khak ding neng a kipanin ah ci ni. Pasalte khawng in ah a zite lam khawng thudonsak loin ah, ama bekbek dondon in ah a zi lamte, a sung lamte lah thudon mahmah lo cih khawng om thei leuleu ahi. Tuate khempeuh a kipan a nupa a thu kikum ding, koi cih ding, tutung in ah koi lam khak ding, i sum a lem hun ciangin ah tutung a nin khak tuak ni ei ci ahi zong, ei pen amah inn lam tawh zong kizom lai cianga. Tua hi cianga tua cih ni ei ci ahi zong, tua cianga tua tutung i sum hamsa i ciangin ah kikum dingin ah, a pute lam, tua lamah kisam zawite tua khak ni ei. Ahih kei leh innpi lamah tua ci ni ei ci ahi zong, tua bangah kikum dingin ah, pawlkhatte hi leh a tua dan a hih loh tak cianga kei lam kithusimsak lo ciang nuak kei cih khawng om leuleu thei maw. Tua dan a om lohna ding nupa cih pen dena dana kitelsiam dingin ah, tua danin ah kikum ding, tua bangin ah kikup tak ciangin ah nupa pen cidamna om hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tua mawh maisakna, a beisa hun sungah khelhna, ahih kei leh dena i cih mah bangin ah khat le khat lungsim kinatsakna cih khawm leu, tuate khempeuh pen mawh kimaisak ding nupa i cih pen tua dingin ah thupi hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah mawh maisakna i cih tak ciangin ah bang kisam hiam cih leh, khatvei pastor khat in ah hih lai a gelh, hih laibu dang khat ah hih lai a gelh khat in ah bang ci hiam cih leh, ka pastor pa in ah hun hong zang hi ci. Aman pen, aman zong amah numei hi in ah, ken zong ka lawmpa Larry pen a mawh ka maisak kei ci. Tua leh ka pastor pan hun hong zang in ah, hong zat takteh, nupa khat counseling ka pia ci. Counseling ka pia hi in ah, tua counseling ka piak leh a thugen kawm a tua nupa counseling a piakte thugen in ah, tua ka piak leh a numeinu in ah na laibu vom, ken hih amau pen a kikhen ding hi ta ci. Hih a laibu vom pen ken thuak zo nawn keng ci ci mawk ai ve. A numeinu in ah. Tua leh kei zong a pastor pa in ah, tua laibu vom a cih pen a bang hiam cih lamdang ka sa ci. Passport khawng maw ci in ah ka ngaihsun ci. Tua leh na hi lo in, tua leh a lawmnu in ah a lawmpa kiangah lak ve a ci ci. Tua leh a laibu lak in ah, tua sungah a lawmnu i khelhna teng khempeuh gelhsuk dimdem ci mawk ai. Gelhsuk dimdem ahih ciangin lawmpa in pen tua ciamtehsuk, ciamtehsuk ahih ciang mawh maisak lo ahih ciangin tua teng tawh kipawlh in ah nupa kikhen ding tung. Tua ciang pastor pa kiangah counseling pia in ah tua gen ciangin ken laibu vom pen thuak zo nawn keng ci mawk ci. Tua teng tawh nupa a kikhen ding pen tua panin a tom in ah ci leng mawh kimaisak hi ci. Tua thu a gen leh, den a ka gen hih laibu at khat numei in nupa tawh kisai laibu at numei khat in ah bang ci hiam cih leh, tua ka pastor pa i hong gen pen, aw, kei zong tua laibu gelh pa dan mah in amah bel numei in amah lampang pan ken zong ka lawmpa maisak zo lo ka ci ci. Tua teh kei zong ka khitui hong luang hi in ah ci-in a tom in ah ci leng a lawmpa aman zong maisak, a mawhna teng maisak, aman zong a laibu tawh a ciapteh lo a lungsim pan a lawmpa mawhna pen na ciamtehteh dan ahi ve. Tua ciamtehteh ahih ciang amah zong tua thu a zak leh kei zong tua peng kei veng e ka ci ci. Tua teng tawh hi in ah tua pen laibu sungah ciapteh ahi zong, lungsim sungah ciapteh ahi zong, nupa sungah pen ciamteh cih bang om lo ding in ah, tua bangin ah kimaisak ding hi ci. Tua ahih manin maisakna i cih pen, mipil khat pan bang ci hiam cih leh, tua laibu ah a kigelhna khempeuh pen balkek a, tua teng pen meikhuk sungah khulsuk pen maisakna hi ci. Tua khit tak ciang hih nun bel bang ci danin gen hiam cih leh, hih whiteboard tungah lai kigelh in ah, tua a phiatnate tawh, pawlkhatte tawh phiat leng pen a sungah kikui lai in ah, tua dan a suak laite pen maisak zo taktak lo. Tua ahih ciangin tua white a phiatna a hoihte tawh i phiat takteh siang sitset cin, tua dan a maisakna i cih pen i sungah a kigelh teng, lungtang sungah a kigelh teng, laibu a kigelh teng, tua teng khempeuh sukmitna pen maisakna hi ci-in ah na na gen ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-ah mawhmaisakna i cih pen a kiciamtehna khempeuh, i lungsim sung pan a i hehna, i dahna, i khasiatna a om khempeuh pen tua pen maisakna hi ci. Ahi zongin ah tua a maisak nuam lote pen bang ci hiam cih leh, tuate adingah van gik leuleu ci ahi ve. A maisak nuam lote pen bang dan symptom nei uh hiam cih leh, tua maisak zo lote in ah amau pen a kul lo pian na neuno khat khawng a hehgawp thei hi ci ahi, tua mi mawhna a maisak lote maw. Thupi lo khat khawng a nupa sung ahih leh na zite khawng, na pasalte khawng hong hehgawp pian a na nengcik khat khawng a a pum heh leh pen maisak lo cihna hi ci. Tua khit tak ciangin ah a nihna, tua danten pen a lawmpate ahih kei leh a zite khawng i heh nading khawng a zahpihna kam khawng pau nuam hi ci ahi ve, tua mi mawhna maisak loten maw. Tua khit tak ciangin ah a zi ahih kei leh a pasal i hoih lohna pen mi tungah gen hi ci tua. Mi mawh, a lawmpa a zi a maisak lote in ah. Tua khit tak ciangin ah a mawhna zongzong gen siasia hi ci. Tua pen a symptom ahi ve, a letkhana ahi ve, mawhna maisak lote i letkhana maw. Tua khit tak ciangin ah, amah in ah pulak theih loh lung, a lutang na hi ci ahi ve, lutang khawng na na pongmawk ahi cih lah kithei lo. Tua dan a omte pen mawhna a na maisak lote na na hi in, a gil khawng zong na, gil piahtana khawng zong nei ci. Tua khit ciangin ah tuaten pen lunghimawhna, patauhna khawng zong nei thei ci ahi ve. Tua dan a a om leh tuate i letkhana pen mawh maisak lote hi ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah a khitui khawng luang pongmawk in, a hang om lo khawng a khitui khawng luang pongmawk. kap pongmawk cih dan te pawl pen nupa sungah mate mawhna a maisak lote hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop ah mawhna maisak pen na na thupi a, tua mawhna maisak khit takteh nupa pen dena i cih mah bangin ah a cidam nading, dena kikhen mi tampi takte a pian loh nadingin ah nupa Khristian innkuan pen mawh maisak ding pen a thupi ahihna tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih man Topa Jesu in ah a na genna mawh maisakna Peter kiangah a gen tak ciangin ah amah in ah 70 mun sagih vei, 400 val vei, tua a cih pen tua bek zong hi lo in ah, Greek lai panin ah simzawh loh, uncountable, tua zah a maisak ding, bangzah ta mawhna neisak, nei ta leh maisak ding, tua pen mawh maisak hi ci-in ah na na gen in ah. Tua ahih manin tuate sungah, nupa sungah tuni-in ah mawh maisakna i cih pen i zi zong hoih den lo ding, i pasal zong hoih den lo ding. Tuate sungah a mawhnate ciamtehteh lo dingin ah a kimaisakte i hih ding leh, aw, i kimaisak bek tham lo in ah ka zi in bang deih a, ka pasal in bang deih a, aman koi dan deih cih pen kikan tuak a, tua bangin ah i deih dan khat, ama i deih dan khat i gamtat, i kigamtat tuak tak ciangin innkuan nuam kilam in ah tua in ah pen innkuan cidamsak hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin khat veivei teh ei Zomi pasalte zong lah i kisap hun zong khat veivei om mate. Khat veivei om, numeite zong kisam, kisam tuak in, ahi hang khat veivei teh nasem tektek khawng pasalte in pen an khawng hong kithuk dingin ah numeite khawng hih bek le khawng a ut zong kiom mawk thei ahi. Tua ci lo ding, nasem tuak hih le pen en zong thuk ding, kuang zong a kul le sawp ding. Ahi hang na pasal pen nasem hi a, nang inn ngak na hih le bel, tua pen na pasal i kitangsap an nek tui dawn, an manman a a nek ding pen numeite tavuan hi leuleu. Ahi hang nasem tuaktuak in ah, tung iah nguah in ah a zite lah huh loin cih dan a hih le bel tua pen man nawn lo leuleu. Telsiam hiam? Sem tuaktuak ding tua pen i sep theih tuak a tua pen kihuh ding. Tua khit takteh pasalte in ah, pawlkhatte in ah, a zite tate hong kong vaksa hi cih khawng a pau ziau thei. Tua dan a cih dih lo. Vaksa ahih leh hih sum i cih pen ei sepsa i saktak leh na hi het lo ahi ve. Pasian in nasem theih ding a cidamna hong piak pen Pasian kiang pan a hong pai, source pi taktak pen Pasian kiang pan ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah en pen ei sepsa san i zite khawng, i tate khawng ei vak zawh khawng i sak leh na hi dek lo. Kei ka zi neih ding a, ka zi neih ding hi lo. Ka zi neih tung a bangmah nei lo lua ka hih ciang a, ka tute khat in ah, amau bel hau in ah, ka Zangkong a ka inn vuah mun gamdang zin ding hi in ah, a pai ma a, a min hong lo leng tampi takin thei nu ci in ah, hong lo kei ning in ah, Lunkhia kiang a ka pu piang pen hang tak ei mah tawh, bangmah nei lo pi a zi khawng nei ngam zen na ci dan ahi. I cihnopna sum neih man neih loh man hi loin, ei vak hi loin Pasian i vak hi mawk ahi ve. Tua tel le hang pen lau na diam lo hi ve. Halleluiah. Tangvalte hong zi neih ding khawng, pasal neih ding khawng na lau giugiau uh leh Pasian in hong vaksak ding hi cih muanna tawh maw, na na kithawi pah uh. Tua hi in ah ei vaksa hi peuhmah lo mate. Pasian i vak, Pasian in ta khat hong piak leh amah in tua ding pen, a vak ding pen amah in na sem to hi lel. Ta nih hong piak leh zong tua zah ding mah Pasian na sem to hi lel mate. Tua ahih manin ei vaksa kisa in ah, na i sep manin ah, en na sem in ah, i zite i tate hon bangmah sem lo cih dan a i ngaihsut tak ciang a tua hi lo. Nidang zong ka gen theih zel. Numeite in zong bang ci, a nau kep man ci in ah, tulai a naupang kepna mate, daycare khawng a te hi leh naupang khat tampipi ahi ve. Nasem lo nau cingte zong pen tua sum tampi a lawh ahi ve, tua pen i tel ding ah. Tua ahih manin nupa sungah tua kitelsak in ahih leng, aw, kei a lo kuan, nang inn lam hi a tavuan a nei, tua ngel kibulh khawm a i hih khop tak ciang innkuan kilam hi in ah, tua pen ei a bek sialsa i sep tak ciangin ah, i gen tak ciangin khat zong, nupi pawlkhat zong ei kiang ahi loh hangin mundang khawng a, a pasal in ah tua ci in ah, amah zong a tate nusia in nasem in pai a cih khawng za hi ve. Tua sangin a tate don ta peuh henla, a nupa uh in ah adjust uh henla, khat i kisap tuak pen kiholim henla, tua in innkuan hoih lam le a tate khuasuak to leh, tua hileh cidam zaw ding ahi ve. Tua ahih manin i gennopna, pawlkhat pasalte in ah tua ci leuleu in, ei sepsa cih a cih tak ciangah a zite zong khasia thei mate. Tua khit tak ciangah natna, lungsim natna tampi piang. Tua pen nasep nopna, tate hong nusia ngawp a, kei zong nasem hang kisim lo cih dan a om thei leuleu ahi ve. Tua dan a hi in ah tua pen tuni in ah nupa sungah i kitangsap pen tuni in ah kipulak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, denai cih mah bang, zite in ah inn nasem bek i hih leh pen, ta, sun a pen tua sep ding teng mah ka pasal hong tung leh bang cih ding cih pen thudon ding thupi leuleu ahi ve. Ei pen inn nasem a om nasem a kuankhia lo i hih ciangah, pawlkhatte hileh an nek hun, pawlkhat an nek hun bang bel tampi zong kina khat ta in, pawlkhat khatte in khua zanzan khua an ne pan khawng zong kiom thei mawk ahi. Tua cih lo ding, an pen ne baih ding, nitak khawng zong ne baih ding, zingsang khawng zong ne baih ding mate. Tua khua zanzan khawng an ne cih dan a, sikan ut ut hun a ne hi lo ding in ah, khat veivei bel nek hun om ven cin. Ai a, pongmawkna nitak nai 8 nai 9 khawng nitak an ne pan den cih pen hi thei lo maw. Tua khat pen tu in ah America gam i tun a kum 10 lom hi ta i ciangah tampi i kipuah ding tua om in ah. Tua ahih manin tuni in ah innkuan nupa a cidam nading, kiselna a tawm theih nadingin, tua teng khempeuh khat i deih bang hi a, ka zi in bang deih a, ka pasal in bang deih a, hih teng khempeuh koici leptuah ding ka hiam ci in ah i ngaihsut ding, i lamkhop ding, innkuan pen i lamkhop ding tua thupi hi ci-in kipulak nuam hi hang. Inn lamah kawm pen kibi thu ahi ve, bi thu ci in ah, a khat i a langkhat pen ki-eukhia in ah kawm pek ahih leh hih banga a peksah ciam a, a kilep pen a bit nadinga kibi thu ahi ve. A phel langkhat a tawm kiditkhia in ah, a langkhat zong kibi thu ahi ve. Kina khat in tua kibup tuah ahi ve. Tua pen a kilem pah ahi lo ahi ve. Bawl zelin, sui zelin, lemtuah zel, tua dan mah nupa i cih pen kiten tunga senpi mang pah cih dan om lo. Damdam a kilemtuah tuahto, kilemtuah tuahto, kithuak toto, i siam lohnate sinkawm toto, sinkhawm toto, tua dana lam toto a, hih tak ciangin ah denai cih mah bangin a kiteng toto a, ahite pen a kum 5 khit bang ciang nuam hong sa to a, innkuan zia hong kitel to a, denai cih mah bangin ah pawlkhatte kithuak zo lo, a piahtana teng a tuah tak ciangah kikhen ding bek, hih pan taikhia leng kei lungdam zaw ning, nuamsa zaw ning cih a ngaihsut tak ciangah a taikhiat a nupa kikhen takteh hampha zaw tuan loin hamsiat zawkna, tua banga zi a neih kik, pasal a neih kik hang lungkim tuan loin ah tua bangin ah buai toto zaw ahih manin ah tuni-in ah zi ding pasal ding cih zong pen khangnote zong tha kong piak nop ah, denai cih mah bangin ah, Pasian hong piak ahihna thunget ngeungeu ahih ding thupi ahi ve. Thunget ngeungeu tawh zi ding pasal ding na lak leh tua teng khempeuh pen dena a masa lam teng nusia dingin ah a nunung lamah kitelsiam toto a, innkuan hoih lamto dingin ah Pasian thupha pia ding a, tua lo thu zong ngen mel lo a, ahih kei leh khatpeuh mel hoih khatpeuh na lak leh innkuan sungah buaina piang ding mate. Nidangah Sia Nang Do Kap in ah a crusade bawlna khat ah a gen khat pen amah a pianthak ma hi-in ah, lawmpa pen a vahna pana khat in zui ziau ahih cianga ciahkhawm ziau, a zing cianga a zi zong ciah kik, a ciah kik ciang min dong, na zi min bang e a cih leh dong kha kei mah veng a ci ci lai. A zi min nangawn thei man lo cih dan. I gennopna tua dana khatpeuh tuah khatpeuh cih hi lo ding. Thu ngen ding, thunget ngeungeu tawh Pasian in hong piak tawh kiteng lecin, tua tungtawnin ah innkuan Pasian in ah hong lamden a, Piancil a lian 2na sungah i sim mah bangin numei in a nu a pa nusia in a pasal tawh pumkhat mate. Amau pen pumkhat hi-in ah, a it pen a nu le pate nusia, a pasal pen it pen a bel a, a kigawm ahih manin pumkhat a suak ahih manin, tuni-in ah nupa sungah nupa Pasian in ah hong gawm tuah khit tak ciangin ah tua pen a cidam toh ding, ngaihsutna khat le khat mawh kimaisak a, siam lohnate kisin a, bang deih na hiam, koici dan deih na hiam ci-in ah kidong a innkuan hoih a lam dingin ah Topa'n thupha pia inla, tuni-in ah nupa lote in zong Pasian tawh i kizopna tua bangmah na hi pah maw? Pasian tawh i kizopna ah, Pasian tawh kinai semsem, zite tate in zong nupa i kizopna ah, a nop semsem, nupa i nop semsem mah bangin ah Pasian tawh kizopna sungah zong tua bangmah in ah Pasian tawh a kizomzomte hi lehang pen tuni in ah i nuntakna sungah i zat theih ding, Pasian itna sungah Pasian kiang pan a hong pai nopna i ngahna ahihna tuni in ah thakin a kiphawksak nuam hi hang. Worship team te in ah mun hong la in ah tawpna thungetna lamah paito ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah innkuan hoih a lam ding, innkuan nuam a lam ding. Tuni in ah tate hun ciangin ah zong za ni in ah, tua ahih manin tate in zong nu le pa zahtak nading munah zahtak a, nu le pate tawh kizom a, nupate in zong i tate pattah zia dingte hi zongin, tate tawh kikhoh zia dingte hi zongin, tua khat pen kei zong a sin toto mah maw, kisin toto ding tuni in ah America gam a om i hih manin ah, dena Sia Thawng Lam in Bible study piak mah bangin ah thungetna tawh panin ah innkuan lamto in khat le khat kitelsiam in mawh kimaisak in, ka zi deih bang hiam, ka pasal deih bang hiam, ka zi koici hehpih ding hiam, ka pasal lunggulhna bang hiam, koici huh ding ka hiam cih tawh tuni in ah innkuan hoih a lam dingin ah ZCC pawlpi ahi zongin online pan a kikhawm mi khempeuh a dingin tuni in ah mimal kim Topa in ah thakin ah thupha hong pia ta hen. Lamdang lua aw, lamdang lua, sang liang vai dia dingin, ka na khitui hong nusiat ta, nopna vive lim ta. Hong itna lungsimte sungkhia in, innkuan sungah i zi tungah, i pasal tungah i zongin, innkuan sungah i zongin khat peuhpeuh tungah khasiatna i neih khak le zong, tuni-in ah tuate khempeuh maisak ding hi hang. Topa mai-ah sungkhia ding hi hang. I vekpi-in ah tuate khempeuh sungkhia in, Topa kiang pana hong pai tuni-in ah lungsim thak tawh innkuan lamin, ka zi deih bang hia, ka pasal deih bang hia, ka innkuan tuni-in ah kei lam thei hi. Topa tuni-in ah innkuan hong lam inla, nangman na hong sem in ci-in ah khatvei ki-apna nei khawm ding hi hang. Oh, halleluiah, kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah Topa nangmah in leitungah kote nangman thupha nong pia a, oh, leitungah khang unla pung un na cih mah bangin, Pa Pasian, nangmah in Adam le Eva te tungtawn panin nangman leitungah mi nong kiselsak a, thupha nong pia a, tua mah bangin tuni-in ah Topa innkuan nong lam a, nupa nong lam a, Pa Pasian, tuni-in, oh, Topa nupa ciat ahi zongin, nu le pa le tate kikal ahi zongin, oh, Topa Pasian aw, innkuan sungah a cidam dingin, oh, innkuan a thupisak dingin nangman na tate hong hehpih inla, a beisa hun sungah ka theih loh, ka phawk lohte uh zong tuni-in a phawk kik ding, a theih kik ding le innkuan sungah Topa itna tawh innkuan a lam kik ding nangman thupha nong piak ding hehpihna kong ngen uh hi. Oh, ZCC pawlpi mi sungah ahi zong, tuni-in online pan hong kikhawm mite khempeuh tungah, oh, Topa Pasian, nangman nong piak, oh, nupa mimal kim, nupa kop, nupa kopte ahi zongin, tuni-in ah zi nei nai lo, pasal nei nai lote ahi zongin, Pa Pasian, nangman kote mailamah Topa Pasian innkuan hoih a lam dingin ah tuni a kipan hong sinsak inla, thupha hong pia inla, Pa Pasian, nangma deihna tawh kituakin Topa nangman leitungah mi nong piansakin innkuan nong lam mah bangin innkuan, Khristian innkuan hoih a lam ding thupha hong pia ta in. Tuni hun khempeuh nong zawhpih lungdamna ko-in ka zak uh nangma kammal tungtawnin Topa innkuan hoih a lam ding le Topa nupa sungah ki-itna tawh innkuan hoih a lam dingin, innkuan a cidam, aw pawlpi a cidam, Khazih nangma min hong thangsak na tate hong sak ta in. Lungdamna ko-in Jesu min tawh kong ki-ap uh Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa mimal kim thupha pia ta hen.